ti'n pey 20,180, 200, 264. 264 000. So they made a loss of 64,000. Yes. Me mon krwar petet SMBOC, petet sa dimoun ki'n vini in aranz en pe sa landrwa. Si mon konpran byen, gouvernman li in pey sa konpansasyon. I tonm apepre en 200, I tonm 400 e kek mil. 400 e kek mil. 415 000, yeah. SMB li, i vann sa propriyete pour 200 000 roupi. Me sa 200 000 roupi pa vin dan kof gouvernman, i al kot SMB. Yes. SMB i pey dividend gouvernman. Lo profi ki i fer. I normal. Tou bann sosyete paraetatik i pey dividend gouvernman. Bann ki deklar profi, zot bezwen peye. Generally, the SMB wasn't profitable, was it? Yeah, it wasn't, didn't make any money, right? SMB. I don't know. I think it survived for a long time. It must have made some money. Yeah, I think it was being supported, right, by the state, right? I think it didn't make any money. Well, I don't know. That's what I think we've been told. It didn't actually make money. I'm not sure. I'm not qualified to talk on that, but I would have thought they made some money under certain activities and lost some under some others, and then they cross-subsidized in order to stabilize prices. Sa bann konpansasyon ladan ki fon i sorti dan gouvernman. Bann konpansasyon. Thank you very much, Mr. Labash. Can we move to Clive Delorey? So I think his father was also a minister, right? Robert Delorey was a minister in the government and was one of the ones, I think he was in London. He was given 10 days to either come back to Seychelles or never come back again after the coup. And his father decided to come back and then spent most of his time, I think, on Bird Island, where he stayed out of trouble. But he says that Mr. Delorey, this is his son, Clive, claims that his father, Robert Delorey, was not compensated for his share in the islands of Providence and Cerf, owned by the company Providence Group and Fisheries Limited, and of which he was a major shareholder. According to Mr. Delorey, the islands were sold by the company on 15th of September 1980 to Albert René as the president, and he never received anything from that. And he also alleges that his father was entitled to a half acre of land at Bel Ombre as part of an agreement made over the sale of a large family property to Mr. Claude Grandjean on 7th of December 1970. And he says that that property was acquired after the coup and the promise of sale was forfeited by that acquisition. And he complains about the fact that the government didn't honour the agreement that had been made with his father and his aunt with respect to that land. Complicated, right? Complicated. I hand to you. OK. Bon, mon ti a kontan, premyerman, pour dir avek Komisyon ki Minister, nou pa konn li, Msye Clive Delorey. Nou pa konn li. I napa en dosye avek nou. Mwan, sa msye, premye fwa mon zwenn li dan mon lavi, vreman, se apepre en 3 mwan, 3, 4 mwan pase, i ti vin war mwan dan biro. I ti vin war mwan, byen zantiman, napa problenm, nou'n koze. Mon dir li, mon ti konn byen ou papa. Mon rapel byen, Msye Robert Delorey, i ti en zanmi. Kanmenm mon ti bokou pli zenn ki li, be mon ti konn li byen. Mon papa ti en bon zanmi pour li. Parey mon dir, nou, nou pa konnen, nou pa konn sa Msye Delorey. OK, selman, si mon ava adres sa zafer Providence avan. Akoz in mansyonn mwan li, in mansyonn mwan de trwa keksoz, mon dir, be gete, nou, nou napa okenn record isi sa bann zafer ki ou pe dir mwan. In montre mwan son title deed, whatever, ki fer referans la, mon'n gete. Bon, si mon al lo zil Providence, mon krwar i en pti pe an deor son drwa, si ou le, met koumsa. Providence ti, son propriyeter ti en corporate body, ki ti Providence Fisheries, Providence Group and Fisheries Company Limited. So, i ti en company, en corporate body, ki ti vann zil avek gouvernman. Msye Robert Delaurier ti en aksyonner parmi, mon krwar, en wit, 10 zot, mon pa tro sir. Selman mon konn de trwa sa bann aksyonner, personnelman. Ler en corporate body in pran en desizyon pour vann en keksoz, en zanfan, mon pa kapab, i pa byen personnel sa. Mon kapab pas sa byen, sa aksyon de sa konpannyen, mon zanfan dan en testaman, ou si mon papa i mor, i kit sa byen. Otan ki sa byen i reste dan sa corporate body, atraver bann aksyon ki mon papa i own, mon annan drwa. Me le moman ki sa corporate body in vann sa asset, e sa corporate body in fermen li, in voluntary wind up, parski i napa asset ankor. Mon pa krwar mon kapab vini, bann lannen pli tar, dir, be, mon annan drwa ladan. I pa mars koumsa. OK? So, mon ti a kontan fer sa kler avan, parski i pa en byen personnel, i en byen de corporate structure, a legal person. Me selman, konman zot in nonm Providence, petet mon a klarifye avek Komisyon ki ti arive. Zil Providence ki enkli Cerf, mon pa konnen zot konn bann zil, me Cerf i en pti zil, en ban disab, si ou le, ki annan en pti pe vezetasyon la, ki apepre 20 mil distans avek zil prensipal. Apre, i annan de trwa pti ban. Zot apel sa bann ban. So, Providence, Cerf and the Banks, ti ganny ofer gouvernman an 1980, le 5 avril, sorry, in April 1980. OK? Pour 1.5 milyon roupi. Gouvernman ti take up sa offer, ti ouver negosyasyon, e bann negosyasyon ti kontinyen en pti pe dan lamezir ki nou pa ti konnen si sa lof i konpran, i konpri stok ki annan lo zil. Par egzanp, i annan en pe kopra, at that time kopra ti ankor, ti pe preske tonbe net, me bann zil ti ankor pe fer en pe kopra. Ti annan 20 tonn kopra laba. Apre ti annan en pe lekipman, en pe bann pirog, bato, petet dumper, apre i annan en pe stok dan magazen zil, ki annan en pe travayer, me zot gard stok dan magazen. So, tousala, ler nou ti al, Msye Carly Brooks, ki ti reprezant bann shareholders, ki reprezant konpannyen, i ti en direkter. Msye Brooks ti dir avek nou ki li pa kapab pran desizyon lo li menm, i bezwen al dan en AGM, en General Meeting of the Board. Ki mwan mon ti asiste, zot ti envit mwan pour vini, mon rapel mwan menm mwan. E nou ti tonm dakor, nou dir, be si gouvernman i fer monte sa lof, nou ti tonm dakor lo 1.8 milyon roupi. So, nou ti fer monte sa lof pour 1.8 milyon. Lo baz ki nou, nou walk in, zot, zot walk out. Ariv laba, nou, gouvernman ki pey fre 5 Zen, bato pour al laba, e nou ariv laba, li sorti lo zil. Tou sa ki lo zil, nou, nou pran ka lapey travayer, nou pey travayer, nou pran sa kopra, nou pran sa pti stok ki dan magazen, sa de dumper ki ti la, whatever. So, tonm dakor. Okay. Excuse me, sorry, was Mr. Robert Delorey at the meeting as a shareholder? I don't remember. I don't remember. Okay. Was there many people there? The meeting was held on the 11th of June 1980. I have the date because it's on file. Yeah. But it didn't record the participants. they then, they probably made a resolution amongst themselves, which we never saw, but we saw when Mr. Brooks then responded to the offer, he signed it. He said, "We accept it," okay? We could probably find that, right, from company records. Well, I am going to give you some correspondence which might, you know, enlighten you. These are the correspondence I pulled out. In fact, sa, zot ti asiz sa zil avek bann Hadi, Madanm Hadi, avek son frer, mon krwar, le de. E zot ti pey, an 1969, zot ti aste sa zil pour 660 000 roupi. 606. 660, 606. 11 an pli tar, zot in vann pour 1,8 milyon, me zot in fer bon zafer. Anmenmtan, zot in eksplwat sa zil pandan sa 11 an. Zot in fer kopra, zot in fer pwason sale, zot in eksplwat li. So, pour mwan, en tranzaksyon ki'n ganny fer at the time, Msye Lablache, mon pe zis refer to file ki devan mwan la. Sa ki ou pe eksplike, zis en pti pwen ki mon pe zis ranforsi, akoz sa msye in pe claim ki sa lakonpannyen ti ganny forse pour vann. I dir, that was done under duress. Sa ki, mon pa dir sa ki la, mwan. Ou annan en lide lo sa, ou ti dan sa meeting? Mwan, sa ki mwan mon vwar lo file, mwan, in fact, mon donn zot, kot zot, mon pa konnen si petet enn bann shareholder ki'n al propoze gouvernman, parski mwan, sa ki mwan mon vwar lo file, dir nou'n ganny ofer zil pour 1,5 milyon. Ler mon ganny ofer pour 1,5, si enterese. Ou ava vwar lo bann dokiman la ki, wi. Sa bann tranzaksyon i ganny fer en pe anba lafors. Mon pe dir sa ki la, mon pa konnen kote. Mon pa pou konnen. Wi, wi, OK. Mon pa pou konnen. Ti annan en polisi sa letan ki gouvernman ti pe pran oubyen aste tou bann zil, bann outer islands, akoz ti annan en polisi ki sa bann zil pa pe kapab ganny owned, e pa kapab reste propriyete prive dimoun. Mon krwar sa bann, wi, ti annan en polisi ki bann zil i bezwen retourn pour Leta, bann zil prive. Me i en polisi ki long term, i pa ti deswit, deswit, parski gouvernman in konmans aste, in konmans aste Coëtivy, konmans par aste Coëtivy, in aste Silhouette, OK? In aste Providence. Pli tar, sa mon pe dir ou, bann lannen ki pe, as we go along, in aste, i pa kapab fer tou anmenmtan, i napa sa bidze, in aste Lil Plat osi. Lil Plat, i ti aste Lil Pwav. Can I just ask, I've noticed this previously. So these correspondence, they're about a sale, but they're always headed acquisition, acquisition of Providence Group and its banks. And I've seen that on other documents where it's supposedly a sale, but it's headed acquisition. Doesn't have the word compulsory in front. Okay, is that the difference? Acquisition is a terminology. You are acquiring a benefit, a right. It's a So you use that means, so if it's, it can mean purchase. Because you can acquire shares in a company as much as you can purchase, you can subscribe, you can allot. So these are words that are used in the trade, in the business. Guess it just has a sinister meaning, right? But not really, not always. I think you've told me. So we would have to go probably to the company records and see that he was a major shareholder, and there must have been a resolution and a payout if he had an interest in this, right? He must be there somewhere. So if we look for those documents, that might help us. Yeah. Okay, so I'll move to the next one, the next claim of half an acre of land at Beau Vallon. Ankor enn fwa, mon pa konnen e mon napa okenn lenformasyon la. Msye Deslauriers in dir mwan dan mon biro, ler i ti vin war mwan, mon dir, "A bon, mon pa ti okouran sa." Parski mwan, mon rapel, mon ti'n fek konmans travay dan gouvernman an 79. In fact, de semenn apre, mon ti involve somehow ansanm avek lezot, serten lezot zofisye pli senior ki mwan, dan sa case, ler gouvernman ti forfeit later Msye Adnan Khashoggi. OK? I pa ti en akizisyon sa. Mean forfeited, then. I will explain to you. Dan nou minister, i ti annan trwa file, trwa dosye, me malerezman, mon pa kapab war zot. Mwan, mon'n nobou konsilte sa bann file a plizyer moman dan sa dernyen 40 an. Mon, dapre ler mon'n rode la, mon pa war. Mon pa konnen kot in ale, si in ganny prete en landrwa dan minister, nou pe sey rod, nou ankor pe sey rode. Me selman, dan mon lespri, mon konn sa bann file tre byen. Mon menm konn sa bann non. Mon konnen sa trwa, ti annan trwa konpannyen. Ti annan trwa konpannyen ki ti aste sa bann later avek Msye Claude Grandjean. Ti trwa konpannyen etranze, e ti trwa offshore companies. OK, enn ti apel Dolmers Establishment, lot ti apel Archipel Promotions, e lot ti apel Sunbay Establishment. Mon krwar sa trwa non in tase dan mon lespri, parski mon rapel zot memwar. Gouvernman ti donn sanksyon, savedir anba Immovable Property Transfer Restriction Act, ki en non-Seychelles, en dimoun ki pa en Seselwa, i bezwen ganny permisyon Leta pour li kapab aste nenport ki propriyete Sesel. E menm sa, ti dan lepok Angle, bann Angle, ler nou ti ankor en koloni isi, nou ti ankor anba pouvwar kolonyal. Ki si ou pa ti Angle, ou pa ti kapab aste propriyete Sesel. Angle ti ganny drwa. E ler msye, beneficial ownership of sa trwa konpannyen, by the way, ki mon bliye dir zot, ti Msye Adnan Khashoggi. OK? I ti en dimoun de lorizin arab. Dan son permisyon, ler i ti ganny permisyon, ti annan serten kondisyon sanksyon ki dir bezwen met en plan pour devlop, i ti dir li menm li akfer i pe aste propriyete pour en devlopman lagrikiltir, se pa i ti pou fer lotel, lagrikiltir, etsetera. I sipoze met en plan devlopman avek gouvernman, me i fail to do so. So, i ti aste sa propriyete, mon panse in aste sa propriyete ver 75 ou 76, mon pa tro sir lo dat. Me gouvernman in fer forfeiture le 30 Zilyet 79. So basically, mon krwar 75, akoz ti avan lendepandans, ti way above, Msye Green, ou a rapel? Ti bokou avan lendepandans sa. Parski nou ti vwar son yacht pe vin isi, son, Msye Khashoggi. Posib ti menm an 74. I kapab, mon pa tro sir. Akoz ler nou ti ouver Beau Vallon Bay, sa propriyete akote ti'n fini ganny aste avek Khashoggi. OK then. Akoz mon pa vwar, mon napa sa bann dosye. Mon pa pou konn sa dat egzakt. Me selman nou kapab vwar, nou ava vwar kot registrar, si nou pa vwar dosye. E so basically, sa later ti ganny forfeited 5 years down the line. Okay? Now, forfeit mean take it without paying anything. Yes, but that's the condition under which you entered into a condition with government. If you don't develop it, government has a right to forfeiture. So it just takes it away. Eski dan son sanksyon, ti'n mete konbyen letan i annan pour li? Yeah. I ti annan, mon krwar, 2 an. OK, konman mon rapel, From my recollection, mon konnen, e ler mon ti pas dan bann file, mon rapel, Msye Robert Delaurier ti vann son propriyete avek Msye Grandjean, Msye Claude Grandjean. Mon pa konnen si ti en Seselwa sa msye, mon pa, ou rapel li, Msye Green? Mon pa konn li. Pa ti Seselwa. Non? Sirman ti annan en sanksyon osi, be nou pa war tousala. Msye Grandjean, dapre sa papye ki Msye Clive Delaurier in montre mwan, ti annan en rezerv dan sa lavant ki dir, mon krwar i dir lanmwatye arpan pou ganny tire pou donn, mon konnen, son tantin avek son papa, en zafer koumsa, e ki zot bezwen vin montre kote i ete. So, mwan mon vwar, bon, i dan lavant, me mon vwar i drol ki tou sa bann lannen, konmsi ler Msye Grandjean prezan in vann avek Khashoggi, parski son kontra ti avek Msye Grandjean li. In vann ek Msye Grandjean, i dir mon rezerv, mon kit sa rezerv. E mon pou vin identify kote i ete. Me mon vwar i drol ki Msye Grandjean, tou sa bann lannen in pase, si ou dir mwan Msye Grandjean in aste sa ver 70, ki mon krwar petet en 1970. Konmsi mon vwar li en pe drol ki si ou annan de bout later, ou pa come forward, ou dir ek Msye Grandjean, be gete, be ou pe al vann la, be oli mon bout. Prezan, ler gouvernman in fer forfeiture, menm sa lepok, nou pa konn sa, fransman dir ou, nou pa ti konnen. Gouvernman, nou ti a kapab ganny keksoz an ekri ki dir nou, me i annan sa claim depi sa lepok, me zanmen annan keksoz lo la. Parey, mon ti konsey sa Msye Delaurier, mon dir, be petet ou konnen, mwan pour mwan, si mon get ou ka byen, ou annan en case kont Msye Grandjean, ou'n fer en kontra avek li. So, basically, sa ki mon kapab dir lo la, nou pa konn plis ki sa. Eski i posib ki petet Msye Grandjean in fer sa lavant san ki in enform Msye Delaurier? I arive sa bann keksoz, non? Msye Delaurier, sa lepok ti en zonm politik. Mon panse Msye Delaurier ti menm petet dan gouvernman ler later i ganny vann avek Khashoggi. Selman mon pa sir, petet Msye Green ou a koriz mwan. Mon ti ankor pe lekol, bon, mon pa pou rapel sa. OK, konmsi ti ase fasil pour ganny kontak avek li. Mon sipoze. Mon sipoze. E si ler ti pe donn sanksyon, i ti minis san portfey avek Msye Mancham, depi ler Msye Mancham ti Premye Minis. 1974? Ler ti Chief Minister. Ler ti Chief Minister. I ti deza en minis san portfey? OK. We don't know when he sold it to Mr. Khashoggi whether he said to him, "There's two bits that are going to be taken out, half acre each for these other people." He could have told him. He could have bought it on those. Yeah, but you can't, how can you transfer a right like this unless you put it in writing? In the sale of the next one, because it's In the sale, private, it's a contract which is privy to you and me. But the moment it goes to a third party, unless it is specifically transmitted. And that we don't see that anywhere. We don't see that in the sale document. I never knew about it. Okay. Until he came and told me in the office, you know, didn't know about this. We'll have to look. We'll have to look around, see what we can find. Okay. Mr. John Cruz. Sorry. He claims that in February 1980, the government compulsorily acquired parcel 196 at Bel Ombre, where his father, W.H. Cruz, had built up the Cruz Wilkins expedition as part of the treasure hunt project initiated by himself and his friend David P. Newling Ward, who owned the property. And Mr. John Cruz Wilkins claims that following this acquisition of the Bel Ombre property, the promise of sale to his father for 3 acres of parcel J196 was quashed, and the Cruz Wilkins family were offered two-thirds of an acre of the parcel, this being the land around and inclusive of the house they were living in. He states that as a consequence of the land acquisition, they lost all rights to their treasure hunt project, which was later in 1986 licensed to another prospector. And they still haven't found the treasure. OK. OK, bon, Msye Wilkins, in fact, son manman, Madanm Yvette Cruz Wilkins, i ti dir nou ki ti annan en promes de vant ant li avek Msye David Newling Ward, en msye Angle, ki ti own sa propriyete antye, pour li aste trwa arpan later. Enkli son lakaz ki ti reste ladan bor lanmer. Ler gouvernman ti acquire sa later le 22 Fevriye 1980. OK, i en gran propriyete, parcel J96, 19.9 ektar. Dapre tou bann rikord ki nou annan lo file, nou pa'n zanmen kapab vwar sa promes de vant. E sa promes de vant zanmen in anrezistre dan Registry of Deeds, kot i ti devret anrezistre si ti annan en genuine promes de vant. E i ti kler at the date of acquisition ki Madanm Wilkins ti napa en drwa pour konpansasyon as such. E gouvernman ti acknowledge li konman en tenant, en lokater lo sa later. An plis, i pa ti submit en claim pour konpansasyon. I ti annan 90 zour pour li submit en claim. Si i ti annan en lentere, i ti kapab demontre en lentere dan later. Si i annan en promes de vant, i kapab claim. OK, si ti annan en ipotek, or si ti annan whatever, i ti kapab claim. Me i pa'n fer li dan peryod 90 days. Gouvernman, malgre sa, ti acknowledge li konman en tenant e ti tonm dakor pour vann li en bout sa later kot i occupy ek son lakaz. Nou ti survey at the time, J499, 2438 met kare, enkli lakaz ki ti reste ladan, pour 25 000 roupi. Mon a donn zot en pti pe bann korespondans la. Sa, in fact, lavant ti ganny fer le 16 Zilyet 1981. Kopi lavant. Swit a sa, Madanm Wilkins in kontinyen demann nou ki annan en case, e gouvernman son pozisyon se ki, be, nou'n vann ou later, nou'n vann ou sa later pour 25 000 roupi. I ti anmenn sa ka dan Constitutional Court an 1995. Parski kantmenm i ti pou demann en review, i ti napa nanryen ki'n ganny pran avek li at the date of acquisition. So, i pa ti kalifye. Sa case ti ganny dismiss, e sa i case nimero 5 of 1995, en. De ziz kont enn. Pour larezon ki i ti napa okenn locus standi to make the application in the first place. E i ti annan drwa pour li fer apel a Lakour Dapel, me i pa ti fer. Mon donn zot en kopi sa zizman Lakour. I pa ti fer apel. So, sa zafer in reste koumsa menm, i napa sa drwa, i ti annan drwa pour li al dan Court of Appeal, si ti le, me i pa'n ale. Bon, an se ki konsern Msye Wilkins, Msye John Wilkins, son son alegasyon ki in perdi tou son drwa pour li prospect sa trezor. Me mon vwar i drol, Msye Wilkin i dir sa, akoz an peryod ki later ti ganny acquired 1980, e ler gouvernman in pran la, apre sa peryod ziska 1990, nou pa war okenn laplikasyon lo file ki Msye Wilkin in demann en aplikasyon pour li prospect sa trezor, pour li rod sa trezor. Wi, ti annan en msye ti vini an 86, en Alman, e i ti fouy de zour, apre i ti ale. Gouvernman ti fer en kontra avek li, i ti negosye, gouvernman ti fer en kontra. An 1990, en aplikasyon ti ganny fer kot nou, kot gouvernman, kot minister. Msye Wilkin ti antre an partnership avek en Msye Robert Graff, ki ti en sitwayen Ameriken, ki ti pe travay kot USAF Tracking Station alepok. E byensir, gouvernman ti donn zot en kontra ki ti ale pour 4 an. Zot ti ganny en prospecting license pour 4 an. Me zot, of course, zot pa ti vwar nanryen. Apre, mon krwar zot pa ti antann, zot ti ganny en pti pe dezakor avek kanmarad e sakenn i fer pour li. Apre sa, an 1998, en dezyenm kontra, Msye Wilkin i ganny awarded en kontra pour en an, li menm li personnelman. Malerezman, i ti pran li 17 mwan pour li, si ou le, get son act together. E sa license i ganny sinyen an Avril 2000. So, savedir ti ganny plis ki en an by the time in dir li sa. Sa menm kontra, ki fer kontra nimero 3 prezan, ti ganny extended by 3 mwan, ki ti pou fini le 27 Zen 2002. So, efektivman, i ti annan sa sit dan son posesyon depi Avril 98 ziska 2002. Savedir 4 an, 2 mwan. Kontra nimero 4, le 22 Novanm 2006, pour 2 an, ti ganny ofer. E kontra ti sinyen le 15 Mars 2007, pour 2 an. Sa menm kontra ti ganny renouvle pour ankor en 2 an, ki ti expire Mars 2011. Mon donn zot en pti pe, in fact, mon donn zot enn sa kontra, zot a vwar zot menm, tou i preske parey, me mon montre zot la, zot a vwar. So basically, mon krwar, I mean, in ganny en sans pour rod, pa kapab claim, pa'n ganny sans pour rod trezor. Dernyen kontra i fini Mars 2011. 2011. Sa kontra nimero 4 sa. Nimero 5. Nimero 5. Well, si ou kont bann extension, yeah. Wi, wi. Yes, 5. And there was negotiations for a further contract after that? But I think I don't see any. Right. I don't see any. Okay, 'cause I think he told us that the price was increased fourfold, I think, from the original, I think, 50,000 up to 250,000 for a new contract. There is no price. No price? No. There is a security bond. The first time when we went into this prospecting thing, it was new to Seychelles, really, because when that Mr., his father, Mr. Wilkins, maybe some of us will remember here, Msye Green ankor, mon krwar ou pou rapel. Se later prive. Alor, pa vreman tro konsern gouvernman at the time. Se later prive, lalwa Sesel, me i ete, sa ki vwar sa trezor, lanmwatye pour li, unless ou fer en lot agreman, lanmwatye pour ou, finder, lanmwatye pour landowner. Gouvernman pa antre ladan li. Me letan gouvernman i vin propriyeter sa later, efektivman, li i ganny sa 50%. E gouvernman ti fer met en bond pour rezon domaz lanvironnman. Par egzanp, si ou tir lanmin, nou pa oule ou tir lanmin, ou a vwar dan sa kontra. Ou bezwen fer li dan en fason rezonnab, avek donn tou bann swen posib pour pa detri lanvironnman. So sa bann 25 000 roupi, ou regannyen apre kontra. OK? Me apre nou ti war ki sa bond avek letan, be sa bond i 19, premye fwa nou ti fer mete ti an 86, nou dir, be, i bezwen monte vin 50 000 prezan, avek letan. Konmsi, si ou fer domaz lanvironnman, 25 000 roupi pa pou ase pour al repare. Alor, ti fer mont 50 000. Knowledge, Msye Lablache, sa bout sa later, ti annan okenn lentere National Heritage, konmsi ou rapel en pe, pour National Heritage, zafer National Monument, mon dir, tan ki ou'n deza vizite en fwa, plis ki 10 an pase, sa letan nou ti ankor dan National Monument Board. Non, ki gouvernman in fer, ou konnen, en trezor lo en zil, i toultan en keksoz ki dimoun i kontan. Pour touris, par egzanp, ki vin Sesel, i en pti pe sa rev pirat, sa rev, ou konpran, konmsi ou bezwen gard li alive sa, ou pa kapab touy li, parski lemonn touy li, ou'n perdi. Ou war dan Karaib, i annan bann landrwa, zot dir Black Beach, se pa, ou al vizite, so, i anmenn en atraksyon. E toultan ki ou kapab gard li pe ale, i annan lentere ladan. E wi, nou ti fer, nou ti pran en bout sa sit kot son historical, kot ti fouye lo komansman menm, nou ti transfer li lo Seychelles Heritage Foundation, ki look after tou bann moniman nasyonal isi. So nou transfer, e li, si i le pas en agreman pour prospection lo sa sit, i kapab fer li an kolaborasyon avek gouvernman, gouvernman konman en third party pour fer. So, ti annan en plan pour fer en pti restoran lo la, en pti kafe pour, mon krwar Msye Wilkins menm ki ti negosye avek Heritage Foundation pour li fer en pti zafer pour touris. Anmenmtan ki li pe travay, touris i kapab vini, en guided tour, vin pran en pti kafe la, get gete, konpran en pti pe listwar. National Heritage Foundation, Msye Lablache, pa en government entity osi, pa anba gouvernman? Wi, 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 en government body. Wi. So, i kapab fer lagreman avek en third party lo li menm? Non, vreman, i pas bay ek li. I en bay sa. I en lease, i pa en freehold transfer. I think he complains of, you know, being, when the property was acquired, not being allowed to continue with their work, you know, because the government gave the contract or whatever it is, the bond or whatever, to a German. 1986. Yeah, in 1986. So they were still, like, looking for the treasure at that time, right? Their expedition was ongoing, the land was acquired, and then they thought they were gonna buy that part of land where the treasure site was, but not only were they prevented from buying it, but that then they were no longer allowed to dig on it as a leasehold of the government, right? And the government gave it to another German man to dig on. And so they felt that that was, like, directly somehow. But, you know, at the time, I think there was a, if I remember correctly, there was a Monsieur Abel, Expédit Abel, who had worked many years with Mr. Wilkins' father. He used to be the guy who operated the pump to pump out water. And Monsieur Abel actually joined the German. He has his thoughts on where the treasure is. So they sort of diverge a little bit on where it is, on the methodology, how to get to it. And he joined the German. And he was very upset. I can tell you, he was very upset when the German, because I was there, the German said, "Look, I'm going to check if this material that I take is man-made. I will carry on. If it is not man-made, I will go." So he dug, he started digging a hole in the sea just in front for, I think it was a Friday, and on the Monday, I went on site with him and Msye Abel, and he said, no, he's checked it. This material is natural. It's not man-made, so I'm giving up. And I, you know, Mr. Abel would not take it. He said, no, no, this material, Mr. Lablache, can you tell him this material is man-made? But of course, the gentleman, you know, he stopped the contract. He just stopped. He spent 2 days and he left the country. That was it. He wasn't a very patient treasure hunter then. Actually, I find it strange because he negotiated over almost 2, 3 years before he came to Seychelles to sign this contract. There's a lot of correspondence on big file, on back and forth, on, you know, we had to bring in, I think Christie's of London had to be brought in as a third party to, if ever there was a find, that Christie's would be responsible to keep the find, to catalogue it, and then to auction it, and to divide the proceeds between the parties. But, you know, so it seemed at that time when the German came in that there was, like, we could actually find treasure here. And poor Mr. Wilkins had been digging there, what, he started in the 60s or the 50s? And his opportunity was taken away and given to this foreigner who just came in. But he still hasn't found, madam. He's still got a chance, right? He does still have a chance. No one has found treasure. But we keep it alive, you know, it's nice to talk about it, to, you know. I think Mr. John Cruz Wilkins believes the treasure is there, right? I think he really believes that it's there and Not only him, a few other people believe that it's there. Others believe it's somewhere else. I was told once that, They said they have found it and they have transferred somewhere. That's a lot of speculation. That people have taken it out? Yeah. No. That I heard. Look, we all know that if we're talking of the La Muse treasure, yeah, it is, we all know the story. It can be anywhere. It can be in Seychelles, in the Indian Ocean, in Mauritius, been looking for it for years, in La Réunion, in Sainte-Marie, Cap Sainte-Marie, Madagascar. So everybody's actively trying to look for it. But so far, nobody's seen it. Yeah. And people speculate that it could be somewhere else, not necessarily at Bel Ombre. At Bel Ombre. So there are also thoughts on that. Me ki mon pou koz en pti bout, al an aryer pour nou fer justice pour Msye Delorier. Dan son file, i annan de pti bout nou pa'n cover, i annan Ile Plate, mon pa si ou okouran, akoz i fer en pti referans Ile Plate. Do you know anything about, hein? I dan sa complaint sa? Wi, wi, dan son complaint. OK, Ile Plate. Apre, dernyen pwen la, Ile Bird Island. Wi. OK. If you can recall anything about those two islands, because just to exhaust the case, because nou annan sa dan son complaint. OK, Ile Plate, egzakteman parey. Ile Plate ti ganny aste en pti pe pli tar. Mon pa sir konbyen, mon pa konnen si 1.1 ou 900 000 roupi, mon pa sir. Me ti en pti pe pli tar ki Providence, maybe dan bann lannen 80, 84 koumsa, 85, maybe. E Ile Plate ti ganny ofer gouvernman. E si mon pa tronpe, Msye René ti enn bann aksyonner ladan. Msye René ti aksyonner dan Ile Plate avek Msye Delorier. Ti annan Msye Jumeau, enn de sa bann aksyonner ki ti dan Providence ti osi dan Ile Plate. E zot ti ofer, e gouvernman ti aste Ile Plate avek zot. Menm parey. Me Ile Plate i bokou pli pti ki Providence, en, i en pti zil. Me ou le dir ti annan en lot lakonpannyen? Wi, ti apel Plate Island Development. Enkli Msye René konman en aksyonner. Wi, i ti aksyonner. Apepre ki letan sa? Ti ganny aste avan? Non, non, son dosye, be mon pa konnen, i ti pe fer referans ek sa. Ah, OK. Non, non, zot ti pran, gouvernman ti aste Ile Plate, parey mon dir, apre Providence, en. Ah, OK. It would have been 80. So, 80. 80, petet 82, Petet 82. Kapab 82. Be, sa menm sa ki apre, Msye René ti fer son lakaz vakans lo la? Non, non. Non, non, non. Non, Remy. Remy ti pour gouvernman. Gouvernman toultan. An se ki konsern Bird Island. Bird Island, me Bird Island, zanmen gouvernman in tous, in fer okenn lapros ek Bird Island. Bird Island i ankor pour son propriyeter. Napa okenn, i annan en lotel laba, son propriyeter, zot run li. Mon pa konnen akoz, petet si i annan en problenm ant zot menm zot, konmsi dan bann zafer, mon pa konnen, zafer leritaz, mon konnen, ti pour Msye Guy Savy avek Msye Robert Delaurier. Sa mon konnen. Me apre, Msye Delaurier, ler in pass away, mon konnen in ariv serten bann shares, petet, ouswa avan in pass away, bann shares, son bann shares ki ti annan ladan, petet in ganny vann ek lezot dimoun, mon pa konnen. Me napa nanryen pour fer avek gouvernman, en. I mean, sorry, this is my fault because there was, I didn't, he's got four different complaint forms, so I didn't give you, it might be better if I give you the details of what he says. Thank you. Yes. And then you come back in November and address those. No problem. Yeah, I just looked at, so he has four, five complaints actually, and I only gave you three of them. Sorry. So I think it'd be better if I give you exactly what he said. Sorry, madam. No, thanks for drawing my attention. He's coming back. It's okay. I know, you'll be back. Thank you so much, Mr. Welcome. Mr. Lablache. We really appreciate it. We appreciate the amount of information that you have and that you can provide us. It's very useful. So thank you very much, and we won't see you probably for a few months. Thank you. Yeah. I'm happy to hear that. Yeah. So have a nice summer holiday. Yeah. Thank you. We will adjourn now just to clean the table for the next witness. Thank you. All rise. Can you please call the hearing number for the record? Yes. This is Commission hearing number 94 of Monday, 27 July 2020, in case 116, Antonio Savi, case 45, Clive Delaurier, case 73, John Cruz Wilkins, case 180, Cyril Lauti, and case 152, Yvon Camille. Okay, we won't be hearing a witness in case 152 today. They've just advised us they can't make today. Can you please call the next witness? Mr. Emilien Rosette. I, Emilien Rosette, Emilien Rosette, swear that the evidence that the evidence I shall give I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. Nothing but the truth. So help me God. So help me God. Have a seat. Thank you, Mr. Rosette. Thank you for appearing before the Commission today. The Commission called you as, and I think you came to the Commission actually when you heard and sought to be heard at that time. So it's taken us quite a time to get you to be heard. So I'm glad we will hear you today. You were named in the evidence of the complainant, Cyril Lauti, in case 180, as he named you as an adopted brother to his family. And he said that you were an informant who passed information onto your contacts or contacts in the army or special branch about Mr. Lautie's various attempts to sabotage activities of Mr. Rene's government after June 1977. And in particular, Mr. Lauti alleged that you informed on his sort of resistance group's plans to block off the NYS water supply pipes on Cerf Island. He claims that you often recorded his conversations and passed on the information to the intelligence services or the army or whoever, and that you were party to blow him up in his car along with Mr. Sampson and I think Mr. Caesar. Yes, Mr. Caesar. So that's the sort of story that we've been told by Mr. Lauti concerning your activities. So the floor is yours. Thank you. Thank you. How long do I have? Oh, it's a long story. I mean, we would like, we've delayed you, so I should apologise for half an hour. Our next witness is due at 11:30. Okay. Where you want me to start? Wherever you like, where you feel comfortable starting. Okay. Yeah. Shall I in Creole? Yes. Otherwise, the phone will start ringing. Yeah. Sa ki Msye Lauti in vin dir zot la, trwa kar ladan i keksoz ki pa vre. Mon pou konmans par sa zafer ki i dir in adopte mwan, ti enn son frer. Mwan, mon ti konn Msye Lauti letan mon ti konmans lekol kolez. Mon krwar i dan lannen 1979, 1978 par la. Mon ti kolez Form 1, Form 2, Form 3. E mwan, mon krwar mon konn li byen menm letan sa bann zafer demonstrasyon marmay ti arive. OK? Kot Msye Lauti i reste Anse Royale, mon reste apepre en 500 met avek landrwa kot li i reste. Anse Royale, sa nou ti reste Anse Royale nou. I ti vin dir la ki mon ti napa paran. Mon ti annan paran. Se mon paran pa ti isi. Mon manman ti overseas, e mon papa, li osi, i ti overseas. Alors, mon ti reste ek de vye dimoun. Sa de dimoun ti dan zot 60s or 70s, ti mon great great grandparents. Letan mon ti lekol kolez, mon ti zwenn li, nou ti konn kanmarad, akoz mon ti deza konn son frer avan, ki ti lekol Anse Royale avek mwan. Ti vin lekol Anse Royale, enn son frer ki ti nonmen dan komisyon ki ti ganny pann la. I apel Michel. Be mwan, mon ti bezwen lev granmaten pour mon al lekol kolez sa letan. Apepre dan 5 er bomaten. Alors, vi ki mon ti konn li, mon ti ganny en pasaz avek zot pour al lekol. Dan zot loto, zot annan zot frer ek zot ser osi ti lekol anvil. Apre ki'n arive, apre lekol osi, mon ti ganny pasaz pour mont avek zot. Be apre nou'n konn kanmarad koumsa, mon'n vin kot zot apre lekol la, e mon'n konmans konn zot fanmir, e la mon'n reste la. Mon pa'n reste la, me mon ti plito fer bokou louvraz la, mon ti kwi manze, mon ti okipe lisyen, mon ti apel shopping. Annefe, mon ti enn, kapab dir, mon ti enn pti boy la. Mon ti enn pti boy kot zot, mon ganny en pe manze. Aswar mon get, ti annan bann zafer projector, nou tou ti zwe bann film projector, sa letan ti napa SBC. Apre mon ti marse trwa kar ditan, mon ti al kot mon reste laba, zis pour dormi. Sa in ale pour en pe letan. Ki ti arive, li ek son bann aktivite ki i vin dir zot la, toultan in en aktivis politik li. E mwan toultan mon'n kont sa. Mon pa'n zanmen anvi partisip dan son bann aksyon. Ki ti arive, ki mon kapab mazin premye keksoz mon krwar ki'n vin dir zot la, ti annan bokou keksoz ki'n fer sa boug la. Si nou pou koz lo la, petet ozordi pa pou ase. E bokou keksoz ki'n dir zot la, i bann keksoz ki'n melanz ansanm. In pran en bout, in fer ek en lot bout, in fer en zistwar. Ti annan en levennman ki zot ti pe plan, en swadizan demonstrasyon ki pou fer kot katedral. I ti vin dir la ki mwan mon ti pou sipoze tir portre. Apre, mon ti sorti la anvil la, i pa konnen letan i fer rezon mon ti'n fini mont Anse Royale. Ki ti arive, nou ti desann nou dan en gran pick-up, pick-up ti pour son papa. Letan nou ti ariv la katedral la, ti annan son frer, li, ek son ser, zot ti debarke. Mon pa ti debarke, nou ti reste deryer dan pick-up, nou ti zis regarde ki pe arive. Akoz zot sipoze, zot ti bann dimoun, zot plan sete al pran kontrol radyo, ti annan broadcast lanmes sa zour. Ti pou pran kontrol radyo pour zot koze, pour zot dir, sepa, zot ti pe fer demonstrasyon, whatever ki zot ti pou dir. Nou, nou ti pe ekout radyo kot pick-up la, ekoute letan zot dir sa, pour nou osi sorti. Sa pa'n ariv zanmen. Konman zot in sorti, zot in al deor la, sa bann zans PMU, whatever they call at that time, in vini, in taye ek zot, zot tou in taye. Nou, nou pa'n sorti dan pick-up nou. Ti annan en bon pe nou dan pick-up la. Can I ask, so you didn't favour these political activities, but you still went in the, would you have gotten out if they got on the radio and said there's a demonstration? Yes, that was the, you would have done it, yes, even though it wasn't really what you wanted to do. No, because it was supposed to be something like, I don't know, they didn't have a plan, I would say. That thing was not coordinated. So we suspected that thing. I could see that thing will not work. I mean, you yourself, you didn't have problems politically the way that Mr. Lalji did. No, why should I? I had nothing to lose. I had nothing to gain there. I was just a victim of his ideology that he wants to bring about because I was following him everywhere. So, wi, be selman, Msye Rosette, sa letan ou ti aksepte sa filozofi, sa ki li ti pe propoze, oubyen? Be mon ti napa en swa. Ou ti al avek konmsi ou ti... Be wi, I had to go with them because mon ti pe manz kot zot. Mon ti bezwen mars ek li aswar akoz i ti en threat, i ti kapab ganny touye, e zot ti bezwen dezyenm dimoun ek li. Be mon ti napa swa, mwan. Mon ti ankor 15 an petet. E ou ti napa en fanmir pour donn ou gidans. E sa fanmir ki zot ti krwar ti adopte, pa ti pe donn ou bon gidans. Akoz ti annan son frer, zot pa ti servi li pour mars ek li aswar pour al pran bann risk. Zot ti servi mwan. OK. E wi, apre la kot legliz, nou dan, ti annan de trwa Seselwa ankor, ti annan en bon pe dimoun dan sa pick-up la, apard mwan. Ti napa zafer tir portre la, parey li vin dir la. Zanmen ti annan en kamera osi sa boug la, a sa letan. Me nou ti tournen, nou tou dan sa pick-up, nou ti tourn Anse Royale nou. Li in taye tou lannwit dan transpor, in al kot lanbasad Ameriken, in fer bann sinema tou lannwit. E kler mon krwar annan dimoun ki'n ganny met anndan dan son plas, mon sipoze. Apre sa, i nonm zafer delo NYS. Me i pa vin dir zot ki delo nou ti kapab fermen sa zour li. Delo ki al NYS la. Ti annan zouti pour nou ferm sa delo sa zour. Ki ti napa, ti napa zouti pour ouver tiyo, pour dekonekte sa tiyo, pour li kapab enzekte pwazon la, pour touy sa menm zanfan laba. Sa ki ti plan. Pa ti plan pour ferm delo li. Akoz delo nou ti kapab fermen sa zour. E mwan mon pa ti kont sa. Mon ti kont sa, akoz mon ti fek sorti NYS mwan 2 an avan. 2 an avan, 82, 82, 83, mon krwar mon ti NYS. Mon pa ti pare pour aksepte sa. E mon ti fer konnen lotorite. Mon ti dir. You told the authorities he was gonna poison. Yes, yes. I did that because that was on my conscience. I couldn't take it. Ou ti pou realize si ti pwazonn kantite marmay ki ti kapab perdi lavi, menm malad, mon pa konnen. Petet sa madanm ki la osi ti kapab dan NYS sa letan. Dakor. E selman, i ti pou arive. When the demonstrations were against NYS, did you take part in those demonstrations? Yes. You did? Yes, I did. Yeah. Because it was fun. Yeah. Everybody did at the Seychelles College, yeah. But in actual fact, you went to NYS and it was fine. I was very comfortable in NYS there. Pour mwan, NYS ti en lavantir, mon'n benefisye kantite, mon'n aprann en kantite keksoz. Annefe, in tir mwan 2 an dan son bann horror ki li in fer. Akoz letan mon'n NYS, ler ki li i met dife dan bis. I met dife dan bis, i ti menm anmenn bann zistwar dife kot NYS laba, kot ti annan landrwa i ti delivre labyer li. Son paran ti annan biznes pour delivre labyer dan bann laboutik. Ti en distribiter Seybrew. E li, i ti anmenn petrol, whatever, sigaret, ek foam, whatever, ki ti pou fer son bonm, ti pou fer son zafer dife. Mon sipoze met dife dan NYS, mwan. Mon pa ti fer li. Mon pa ti fer li. So, can I just ask, when you reported his plan to poison the water, who did you report it to? I will not mention his name, that person is dead. It's okay. Yeah, you could name them. They're dead. I mean, you didn't do anything wrong, right? You're reporting someone going to commit a crime, effectively, to somebody. There's, Ti Msye Berry. Wi. Me mon krwar sa bann zans ti set up bann fason pour anpes li fer sa. I pa'n zanmen arive osi sa. E mon proud mon'n fer sa. Sa letan ou ti konn byen Msye Berry? Wi, Msye Berry, Anse Royale. Msye Berry, Anse Royale. Msye Berry ti fer scout. Ti dan scout somewhere Anse Royale, letan mon ti lekol Anse Royale. Mwan dimoun, bokou dimoun Anse Royale i konn mwan. Apre, in nonm zafer mon ti tape zot. Mon ti tape li Lendi, Mardi, Merkredi, Zedi. Konmsi mon ti annan kaset pour toulezour. Mon ti a kontan konnen sa Walkman ki dir mon ti pe tape li avek la. Kote ti envante sa? A ki moman ti envante? Akoz ti napa Walkman ki ti rikorde sa letan. Sel keksoz ki ti rikorde, ale, se bann gro tape, ki ti annan gro bouton rouz, Ti napa Walkman ki ti kapab rekorde sa letan, sa bann letan. Kote i ti war sa li? E li i dir ki lannmen ki letan mon ti pran pasaz ek Cesar, ki i ti al get dan lasanm kot mon ti pe dormi, i ti koup matla, i ti war kaset ladan. Sa ki i ti dir. Mwan, sa ki mon le konnen, se ki sa statement ki i dir i ti donn Msye Naiken, eski ti annan en kopi sa bann tep ki i ti war dan sa matla avek laba? Zot in demande lapolis en kopi sa statement? Have you? Have you get it? We ask a lot and we get little. Msye Naiken ti vin la. Ti vini, i ti rakont zot zafer Tata Dezoben ki ti raport, ti annan dimoun anvil, ek fizi, sepa kwa, i ti rod Msye Dobin Samson pandan plizyer fwa sa zour. Me akoz Msye Naiken pa ti dir Msye Samson, i annan mwan la ki'n fer sa, Msye Laoutee ki'n fer lakizasyon kont li, i vin dir ki Msye Samson ansanm ek Msye Cesar ti pou met bonm dan son loto. Mon ti ekspekte Msye Naiken ti ava dir Msye Samson, i ti byen ek Msye Samson sa letan li. Normal for police to tell civilian people? But Mr Samson was not sort of civilian. I ti ansarz tou sa bann zafer milisya, distrik, Anse Royale, e en lakizasyon serye koumsa kont li, prezan kont ki Msye Naiken ti tre byen ek li, ti ava mansyonn li. Petet Msye Samson i kapab vin la, vin dir zot si Msye Naiken ti'n mansyonn li, akoz Msye Naiken dir i ti rod mwan, i pa ti war mwan, swa mon pa ti le vini. Mon'n toultan Anse Royale mwan. Mon'n kit Anse Royale lannen, mon krwar lannen 85, 9, ant 85, 86 ou 90, bet koumsa mon krwar. Msye Rosette, vi ki nou lo sa pwen bonm dan loto avek, akoz en pwen ki nou ti ganny dir, se ki nou pa'n mazinen. So, bon, sa en bon loportinite. Sa zafer bonm dan loto, ou rapel byen bann detay, silvouple? Me mon'n tann sa la. Zanmen. Ou ganny nonmen ladan avek Msye Cesar, e nou ti krwar, nou ti oubliye, nou ti krwar, me nou ganny loportinite pour klarifye. Ki ou konn sa zafer bonm dan loto? Bann zafer sote dan bis, sote dan transpor. Wi, i rakonte sa bann zistwar la. Msye Cesar, i ti fer lekol politeknik, lasyans politik parey Msye Gill ti vin koze la. I enn parmi bann dimoun ti fer politik. Ti annan Msye Danny Faure tou ti enn, ti annan Msye Rat, ti annan de trwa zot. Me Msye Cesar, mon konn li byen akoz i ti fer mwan politik, politeknik. Be mwan, mon ti lekol politeknik, politeknik ouver mwan. E mon ti viv Vilem, la kot sa bann Laoutee sa letan mwan. Ti reste ek zot. Be letan sa zafer kot legliz katolik ti arive la, kot zot dir ti annan demonstrasyon la. Msye Laoutee ti annan enn son frer ek son ser ki ti ganny sispann lekol. Ti ganny pouse lekol. Mwan osi mon ti ganny kriye par Msye John Pillay avek sa Msye Cesar la pour demann mwan si mon pa ti ladan, si mon ti ale, whatever. Mon ti ganny kriye mwan osi. Mon ti eksplik zot ki mon'n fer, ki ti arive. Me sa bann zot ti krwar mwan. Zot pa ti pous mwan. Me a sa menm sa moman la ki mon ti konmans realize ki mon pou bezwen sorti kot sa bann dimoun, al viv mon lavi. Mon pa kapab kontinyen viv son lavi. Akoz swa mon ti pou'n pas parey son zanmi ki dir zot ti pe met dife dan lekol, in arive ek li, swa mon ti pou ankor en pti boy kot zot ozordi. A sa moman mon ti'n deside in ler pour mwan ale. Mon ti annan en profeser ki ti en Ameriken, ki ti fer nou fer maths. I ti vin isi lo bann progranm Ameriken apel Peace Corps. Ti annan Ameriken, mon krwar, ti anvoy bann dimoun fer lekol. E li ti fer mwan maths. I ti reste pa tro lwen avek kot mwan mon ti reste. Kot li, msye, ti apel Dave, fek mazin son non. Konn li? Wi, Dave, drol sinyatir. Anyway. Be li sa msye, i ti, Msye Lau-Tee ou kapab dir, i ti reste kot legliz Anglikan, apepre en 300 met, eski 300, 400 met apre, obor legliz Anglikan. Msye Bizar li, i ti reste anviron 100 met ek legliz Katolik, ki pa lwen kanmarad. E mwan mon ti reste dan milye mon lakour, kot mwan mon ti reste, mwan. Msye Lau-Tee ti reste isi kot legliz Anglikan. Me sa msye la, mon ti annan en pe problenm ek sa bann zafer maths, sa letan. Ti dir mwan vini apre lekol, i ava donn mwan enn de ekstra. Ki mon ti fer li, be mon'n al de trwa fwa laba. Me le problenm se ki zot la, mon ti bezwen ranpli sopin, kwi manze, donn manze lisyen, kot zot sa. Alors, letan pour mwan al laba toultan, mon ti bezwen degaze fer. Alor, nenport ki pasaz ki mon ti gannyen pour ariv laba pli vit, mon ti pran. E sa zour, mon ti pran pasaz ek Msye Cesar. Pa pour al fer okenn konplo, parey i pe dir, me pour al kot sa msye. E li, i ti war mwan ek sa msye, pa konnen, i konn tou sa bann nimero loto, mon pa'n port atansyon pour ki sa loto, mon ganny pasaz ek sa boug. E li sa boug i pa'n ale, i pa ti pe ale dan direksyon kot legliz Katolik, li ti pe al dan direksyon Les Candelles. Letan nou tonm dan semen ki i dir mwan, mon dir, be non, mon pe al laba, i dir mwan, mon dir, be tou fason, drop mwan, en krwaze laba, ki ou kapab koupe pour al zwenn kot legliz Katolik. I dir, drop mwan laba. Toudmenm mon al laba. Pi letan mon tournen, ki li ek son bann frer, zot in konmans bann komosyon ek mwan la. Mon pa rapel ganny bate, ni ganny anmare parey in dir, pa'n zanmen arive sa. Selman sa ki mon rapel, mon ti deside kit zot la, sorti. Dir zot mon pa vin ankor se zot, mon tourn kot mon ti reste. Mon ti kontinyen ale kot mon reste mwan toultan mwan. Akoz mon ti napa nanryen kot zot la, mon ti napa okenn lenz, nanryen ki ti kot zot mwan. A sa moman, mon ti deside ale akoz konmsi i ti pe konmans kontrol mon lavi, lekel dimoun mon pou pran pasaz avek. Me mon pa ti pare pour arive. Ou konfirm avek Komisyon sa zafer grenad, zanmen ti annan sa. Zanmen in egziste. Sa i en zistwar. Enportan, se en pwen ki nou'n debat lontan, nou le klarifye sa. Wi, wi. Msye Samson, i kapab, Msye Dobin, i a vin dir ou, me zanmen mon pa ti konnen kot Dobin i reste. Sa i en zistwar ki sa msye in envante pour li ganny mileage politik, konnen ki son bi mwan. Akoz mwan zanmen mon'n tann sa zistwar ziska ler in vin isi li. Ou dir nou pa ti konnen kote Msye Samson i reste? Non. Ou'n grandi Anse Royale. Wi. Msye Samson ti enplike dan milisya, dan laplipar keksoz Anse Royale. Wi. Me pa ti konsern mwan kot i reste. Akoz mwan zanmen mon ti en dimoun ki ti frekant dimoun, mwan. Mon ti toultan personnel, al to the point ki mon konn li la dan distrik la. Mon konn li konman en dimoun, en biznesmenn, mon apel li, en dimoun ki apre ki mon'n sorti kot sa bann dans, in donn mwan en bon pe proze mon'n fer. Pa zanmen konn li pour zafer politik, mwan. Me si nou retourn lo sa zafer tapes ki ti dir ou ti record li la. Eski ou pe dir nou ou pa ti, Non. Ou pa ti zanmen fer sa? Non. Non, i pa vre. Me si ti kapab, si mon ti record li, mon ti dormi dan store, mon ti dormi kot, ti dormi dan lasanm, mwan. Mon pa ti konsider mwan konman en zanfan ki'n ganny adopte par zot, mwan. Petet, si mon ti konpran zot ti annan sa, parey pe dir, petet mon ti ava annan en lot fason pran keksoz, me mon pa ti war sa, mwan. Mon ti war mwan konman en boy. Mon ti war mwan konman en dimoun pe ganny servi pour son agenda pour li, se sa ki mon ti war. Ou ti dormi dan store? Wi, dan store, pa dan lasanm. I mean, it seems to me that you were a very young man who didn't share the ideologies of Mr. Lautee or want to get involved in any of his activities, and yet you were being drawn into it because you were in their house. So in terms of, And there's nothing wrong with informing on someone who's going to destabilize a, you know, country, right? So, except for Mr. Lautee, he expected you to share his ideology, right? And that was, for him, you should have been sharing his ideology. But apart from telling the authorities about the poisoning, were there other activities that you alerted them to so that they knew that he was up to these no good things? But if I alerted the authorities, like you are saying, what about the burning of the bus? He just told here. Nobody knew. And I knew. You didn't tell him about it? No. No. So were you only concerned if... I knew because he also told me to go and put fire at NYS. He bring his stuff. Right. Okay. I never told these things. He prefer, he chose it. There are so many things he had done that he had not said it here. I mean, it sounds to me like you were in a pretty difficult position. Exactly. I was for some food for me to keep me alive. I was, that's what my aim was. Zis pour klarifye en pe keksoz, Msye Rosette. Ou dir ki ou ti konsider ou konman en boy ki pe travay, donk ou kwi manze, ou manz laba osi. Ou ti dormi dan store oubyen ou ti al dormi la kot ou bann gran dimoun? Konnen, zafer dormi la. Mon dormi kot zot letan mon al out ek li aswar. Tourn tar. OK. Me letan mon la, bokou fwa, ki fini boner, fini apar fim, mon marse, mon al kot mwan laba, mon al dormi, mwan. I pa ti lwen, minisya i zwenn mwan dan semen. Mon marse, kler mon tors. Dan minwi, 1 er bomaten, ler mon marse. Toultan mon fer sa. Zanmen milisya in poz ou kestyon, akoz ou sorti, kot ou pe ale? Zot konnen, zot konn mwan. Ki bor lakaz ou granmoun ti ete? Konpare avek kot Msye Lautee, akoz mon konnen apepre kot Lautee ti reste. Konnen, ti annan en plato la. Annefe, sa plato antye la, mon papa sa, ti pour mon papa sa. I annan lakaz dan milye, i annan de lakaz, gran kaz la, ti annan kot en park bef la. Mon ti reste kot sa park bef, mwan. Propriyete ki Dokter Dofe ti aste la? Wi, propriyete Dokter Dofe. Manmzel Zet? Wi. OK, zimo. Wi, menm la. Ki pa ti lwen la. Ki ransennyman ki ou ti annan lo sa meeting kot Katedral Limakile la? Ki ransennyman ki ou ti annan ki pe arive, kan ou koz koudeta, ki keksoz ti pe arive? Pour dir ou laverite, mon pa tro tro konnen, akoz li ti al bann meeting toultan li. Toultan. I ti on and off ek sa bann zafer. E nou, nou ti ganny dir ki pou annan en demonstrasyon la, apre pou al fini dan Regatta. Ti pou konmans la, apre ti pou, somehow ti annan Regatta sa zour Beau Vallon. Ti pou al laba. Me mon krwar li son problenm li, ki pa'n realize, ti annan sa tata ki Msye Naiken ti vin koz lo la isi la. Tata Dezopin, ti enn son gran zanmi sa. I pa'n koz ditou sa msye li. Tou son keksoz ki ti fer ti lakot sa msye. Tou son keksoz, tou le swar. E sa msye tata la, se li menm li ki'n al vann li tou son lanbes ek gouvernman sa. I pa'n zanmen koz lo sa msye, ti a koz lo la en kou en ler. Akoz mwan tata, pli tar, mon karyer, mon swiv en karyer dan arsitektir, mon fer plan, mon konman en profesyon. Mon zwenn tata, mwan. I ti annan en problenm ek gouvernman, ti annan en bout later dan nor laba, ki ti le fer en lakaz, sa pa ti ankor donn li lavant, so what. Mon ti fer en plan pour li, e ti akont mwan bann zistwar Cyril la. OK. Ou kapab dir ki li rakont ou en pe koumsa? E i akont mwan, se Cyril i vin akont li tou sa zafer, e li lannmen bomaten, whatever, i al devin tou kot zans la anvil laba. Ek bann zans State Security ki ti annan kontak avek. In fer sa toultan, li, e Msye Lautee i konnen li. Ti a bon i konnen kou lo tata li. Ozordi, ki ou relasyon ete ek Msye Lautee? Be mon konn li, nou'n zwenn, mon bouze, mon move on, mon sorti Anse Royale, mon bouz dan nor. E si mon zwenn li, mon fer li alo, mon napa nanryen kont li, mwan. I malere mon tann li dir ki aprezan ki ganny bout later, prezan ki war sa ki ti pe fer i ti mal. Be mwan lontan mon ti'n war sa. Mon ti'n deside pour mwan viv mon lavi, pa son lavi. Sa ki mon'n fer. Akoz mon pa'n al travay dan politik, mwan. Mon pa en spy, mwan. Mon'n travay 24 lo 24, tou dimoun ki konn mwan, ki mon'n fer zot louvraz in apresye ziska ozordi. Se sa ki mon'n fer. Ti napa okenn agenda politik, mwan. Mon ti napa nanryen pour gannyen, perdi ek Albert René, ek son sistenm, mwan. Mon'n viv ladan, se tou. Nenport ki sistenm ki vini, mon pou viv parey. Ou travay pour ou menm ozordi? Wi, wi, toultan, mon annan 35 an, mon travay pour mwan. Mon pa'n zanmen travay ek State House, parey pe esey dir zot li. I mean, I think probably, I don't know, he expected loyalty, that he expected you to share his ideology. But you know, and that was probably a mistake on his part. There is something conscience. You know, I had been in NYS. At Sainte Anne, there was two village there. I cannot bear this thing. I will never. Yeah. I mean, If he can, if he can, he thinks that was fun, or he will have achieved something, but for me, no. I mean, there's no way I'm saying you did anything wrong, right? To alert the authority to someone putting poison, you know, I think morally that was the right thing to do. So I'm not trying to say that you did anything wrong, but E mwan mon krwar si i ti'n fer sa, ozordi i ti pou regrete li. I ti pou regrete, mon mazinen, si sa ti'n arive. E dan en sans, petet mwan mon'n sov li, akoz letan mwan mon sorti kot li la, son bann aktivite, sa bann zafer i cancel li. I ti per mwan li. Se sa ki'n arive. E mwan mon ti en boug, en arm, mon ti vilnerab mwan. E Bondye ki'n ed mwan. Ou dir i ti per ou? Be wi. Apre sa? Akoz se sa krwar ki'n al envant sa bann zistwar pour met bonm, ensidswit. Akoz i ti krwar sa ki mon ti pe fer ek zot. Me i ti konnen pour dir ou ti'n al, ou ti dir Msye Berlouis konsernan sa? Be pa i dir li menm la ki ti annan zis nou de la, apre sa bann zansi pa ti kapab ale, son frer ti al zafer laba, zot, sa? Pa i dir? Wi, me Wi, i dir. Konmsi be pour li, be sa msye la, i met dife. I ti pe al bril lekol. I ti anvi poison sa bann pov manrmay NYS. E nenport ki dimoun ek en bon lespri pa ti pou kapab les sa arive. Akoz ki mwan mon ti pou gannyen dan MPR, mwan? Li. Me eski ou konpran son motivasyon? Mon konpran. Me son motivasyon in konmans tre lontan, li. I pa akoz ti bril son ledwa, parey i dir, ti ganny bril ledwa. Apre, son frer ek son ser ti ganny pouse lekol. Be i ti konmans tre lontan, motivasyon. Depi i ti ankor pe lekol, i ti pran portre Msye René, dapre li, i ti reye. A sa moman, i pa ti ankor ganny problenm, li, mon sipoze. I ti ankor pe lekol. Sa bann zistwar ki i pe dir in vin vreman apre a. E toultan i ti annan sa motivasyon li. E ti annan frer ek ser, zot pa ti koumsa. Be zot, zot menm, sa msye in met dife. Mwan, mon sipoze pe alert lotorite. In menm dir, en lot dimoun in dir ti annan fizi, li menm li dir ti annan fizi. I ti pe fann papye. Be zanmen in ganny arete. Zanmen in ganny arete li. Annan dimoun ki'n vin la, ki ti annan papye ek li, in ganny met andan pour de trwa mwan, san zize, e li ti pe fer tou sa la, zanmen in ganny arete li. E zot pa demann zot lekor en kestyon akoz? Wi, be zisteman, Akoz zot pa demann li? I kapab dir ou li. Mwan, mon konnen akoz, mon pa pou dir ou, li vin dir ou. Akoz ki in ganny proteze li. Konman son kanmarad in ganny met andan pour nanryen, akoz en papye. E li ti pe fer tou sa la, li. Well, i dir nou in deza ganny arete, met dan kaso overnight, apre finalman sanmenm sa i ti ale. Kote? Be ou dir nou, akoz ou krwar i... I pou vin ankor, li. Wi, wi. I pou vini devan bomaten menm, manke i pou vini, li. Akoz i a pe fer son bann teat. I a dir, demann li, si i pa kapab dir zot, mon a retournen. A bon? Wi. Akoz si i pa kapab dir zot, mon a retournen. I devret kapab dir zot. I mean, I think Mr Sampson, Mr Dobbin Sampson was aware that Cyril was responsible for certain activities, but he never pursued him. It was higher power. Yeah, and we also know that Cyril was offered things, he told us, like a house, a boat, a car, all these things by the Minister of Defence if he'd just keep doing what he's doing, but let them know what he's doing. That's what he told us. But, I mean, he did have somebody clearly that saw value in what he was doing. But I saw that. I saw that and I didn't want to, because I was the one who will pay his consequences the way I saw it at that time. I was the bait. I didn't want to be pulled in there. I don't blame you, right? You're a very young man, and I mean, if you're not ideologically motivated by something, why put yourself at risk if you've got nothing to gain? Nothing to gain. Yeah, nothing. I wanted to pursue my career in what I know, what I was good at. And I couldn't do it there. Si mon ti annan paran mwan, paran ti la, mon ti pran lot kalite dimoun, be mon napa sa. Mon okip mon lekor la depi 10 an petet, mon bezwen okip mon lekor mwan. Ou ti lekol kolez? Yes. Konman, kisannla ki ti pey pour lekol, pour... Kolez i en zistwar sa. Mwan, mon pa ti kapab fer entrance. Annou fer entrance, mon krwar ti fer letan koudeta. Akoz mon ti kas mon lebra, sa kote lebra in kase, zanmen in drwat. Annefe, mon pa ni ti menm ganny swen medikal sa letan akoz koudeta, e mon lebra in reste koumsa ziska ozordi. Alor, Anse Royale sizyenm, mon pa ti kapab fer entrance. Mon ti fer entrance dan Form 1. Mon pa ti anvi al laba lekol kolez mwan, akoz mon ti mizer, ni en soulye mon ti napa. Be sa bann teacher ti ensiste mon fer, mon ti fer sa legzamen san okenn lanvi ale. Be mon ti ganny labours mwan. Mon pa'n zanmen pey en sou lekol mwan. Ti annan bann dimoun ki ti ganny, bann etidyan ki ti ganny labours from state school. Kisannla ki ti pey sa labours? Se gouvernman. OK. Ti egziste sa. Akoz mwan mon ti dernyen group kolez. Apre mwan pa ti annan ankor, konmsi letan fini Form 1, ti napa Form 1. Nou ti dernyen group ti ferm kolez lo nou. Apre bann fiy kouvan ti vin join nou. E mon pa'n zanmen pey lekol, mon ti ganny labours mwan. Ti annan kantite marmay ti ganny labours parey mwan. Wi, ti annan en sistenm labours ki gouvernman ti ofer pour Ti egziste. kolez ek kouvan. So, tou marmay dan bann lekol piblik ti fer legzamen entrance, zisteman. Prezan, si ou ti pase, ou ti ganny aksepte. Wi, e mon ti enn koumsa mwan. Me non, mon demann sa akoz nou'n tann telman sa refren ki zis bann gran blan ki ti al kolez, bann ti malere, zot zanfan pa ti kapab ale. Konmsi ou ti pou al kolez dan laklas, ou ti pou war zis kat ti blan pe asize. Alor, i annan kantite nwanr parey mwan. Ti annan kantite dimoun ki pa ti peye parey mwan. Ti annan bokou osi ki ti peye, mon prezimen, me selman nou ti shine nou osi. Msye Rosette, bonzour. Bonzour. Mon annan de kestyon. Ou'n dir nou pour dir ler apre kou ti pran pasaz ek sa msye pour al fer ou leson, ler ou ti tourn kot bann Cyril, ti annan en pti komosyon. Wi. Ou kapab dir nou, konmsi sa komosyon ti, what was it about? Ti le konnen ki mon'n al fer kot sa msye laba, ek sa msye. Ou konpran? Mon dir zot, be mon'n al kot sa ser la, David Bizarre, I think he was his name. Madanm Purvis, David Bizarre, I think was his name. Mon dir, mon sorti kot sa msye, i pa'n le krwar mwan li. Annefe, zot pa'n le krwar mwan akoz lesans ki mon ledikasyon pa ti enportan alepok pour zot, akoz mon ti napa letan pour study mwan. Pa ti devret pe study mwan, akoz at that time, son frer ek son ser pa ti pe lekol, alor pour mwan petet pa ti enportan. Me zot in argimant lo la zot, ki mon'n al fer ek sa msye. E li, tou son lide sete mon'n bezwen al fer kek konplo, swa al dir zot kek keksoz. Me la, komosyon ti lo la. Annefe sa zour, mon byen rapel en keksoz ki son manman ti dir mwan, in mark mwan ziska ozordi. Ti dir mwan, ale, ou la pa fer serman pye bro damye. E mwan mon'n fer sir ki mwan sa gro la mon'n fer serman pye bro damye. Mon'n ale, mon'n kapab make it. Akoz pour zot, mon pa ti pou kapab make it. Me eski ti annan okenn parey dir kot Cyril ti pe dir pour dir i ti bat ou, i ti anmar ou? Non. Ti napa sa. Ou konfirmen ek nou zanmen in arive? Non. Akfer mon dir ou, si ti bat mwan, mon ti a kontan, mon ti a vin fer en pwen la, ti bat mwan, in afekte mon drwa, mon krwar i ti bat mwan, mon ti al lopital tou, non? Non. Me argimante, wi. Me eski letan ti pe argimante, ti mansyonnen sa bann zafer pour... Non. Ti pe fer plan pour met bonm? Sa i bann zistwar ki li in envante apre. I posib li, i ti kapab al kot kordgard, al koz Msye Naiken. Apre sa, i posib. Mon pa dir ou non. Akoz zot ti per mwan, zot lifestyle ti sanz konpletman apre sa li. Wi, be apre ki, OK, ou'n sorti, ou'n ale, ou'n al viv kot ou bann granmoun, be apre sa, eski ti annan bann koze kekfwa? Me mon pa'n tande. Ou ti pe fer sa plan? Non, be mon koz, mon pa'n tann sa zanmen mwan. Ou'n tann la? Wi. E mon pa'n tann, be si ti sa ti annan, be mon ti pas la toulezour mwan. Tou keksoz Anse Royale ti apre zot. Konpran, tou laboutik. E mon ti pas la mwan. Bokou fwa mon pas par bor lanmer. Me selman mwan, pa mon pe dir ou, letan mon sorti la, mon pa'n get deryer mwan. Mon met sa deryer mwan, mon ale mwan. Mon konmans fer mon lavi mwan menm. I never look back. Zis pour mwan byen kler lo en pwen. Ou'n dir nou, ler ou, enn fwa ou'n raport li zafer delo, met pwazon dan delo, me ou pa ti en informant, ou pa ti en spy. Non. Akoz pour mwan, pa mon laliny sa. La ki mon'n tann, ti annan en msye, mon krwar ki'n koze, ki dir ti annan revolver, ki Msye Louis ti apel li. Mon pa'n okouran sa bout la. Mon pa'n okouran sa bout la mwan. Akoz petet ti avan, letan mon ti NYS sa, swa, mon pa'n okouran. So, zisteman, mon lot kestyon ti en pe dan sa laliny. Eski ou ti okouran si Cyril ti annan okenn zarm, vi ki ou dir, letan ou'n eksplik nou zot ti mars bokou, zot de frekant bokou, fer enn de bann keksoz. Ou ti okouran pour dir Cyril ti annan zarm? Non. A sa moman, mon pa'n okouran okenn zarm mwan. Petet sa bann zistwar zarm ti ek Tata, kot Tata laba, akoz mon ti sispekte petet Tata ti pe anmas keksoz, ti en landrwa ki kit son keksoz, akoz li letan ti fer bann zafer la. Son paran pa ti konnen bann zafer li. E son paran, mon pans pa si ti tro tro kontan i fer sa. Akoz son paran, i ti ed Msye Samson dan distrik, kantite zot. Zot ti donn labyer, sa bann zan, sak fwa i annan bann zafer free, bann zafer laniverser SPPF la, bann zistwar zot ti fer, i ti supply sa bann zafer. Mwan, mon ti enn dimoun ki donn labyer Msye Samson sak fwa i vini la dan store la. Toultan mon ti la. Mon pa ti war son paran pe ganny viktimize a sa moman. So, baze lo ou leksplikasyon ankor, savedir ou ti konn en pe byen bann dimoun ki Cyril ti frekante? Be wi, be akoz kot i ale, mon ale mwan. Be akoz ou krwar Cyril ti ganny proteze, ou'n dir taler? Be li, i devret vin dir zot li, li. I anvi fer sa bann espes teat ki i pe fer. Dir li, i a vin dir zot. Si i pa kapab dir zot, mon dir ou, mon a tournen, mon a vin dir. E ou krwar i ti pe ganny proteze? Be definitivman. Akoz mwan, letan mon kit kot zot, de zour apre ou en zour apre, son protekter, zot ti ale, son protekter in al gete ki'n arive sa zour swar. Ki ti arive sa zour swar, ki mon ti al kot, ek Msye, apele, Msye Cesar la, ki dir nou ti al fer progranm met bonm la. Ti aswar, ti lizour sa? Ti dan tar sa. 5 er koumsa, se sel ler ki mon ti gannyen pour mwan kapab fer keksoz mon lekor, pa ti boner sa. Apre i dir mon ti annan lisyen. Mon ti napa lisyen mwan. Son lisyen sa. Sa lisyen ti kontan mwan akoz mon ti parey li. E sa lisyen ti reste ek mwan, kan mon ti ale, pa ti reste kot li. Sa lisyen ki'n reste ek mwan, ki'n protez mwan pour en bon pe levennman, petet mon ti kapab perdi mon lavi apre. Son lisyen, i pa ti le tournen kot zot. Annou tourn lo sa zour sa lensidan la, kot ou ti deside pour ale, ou dir apre son protekter ti al ek li, apre ou pa'n fini, ou'n al lo lisyen. Zot ti al kot zot protekter pour gete ki'n arive sa zour. Si vre sa ki mon ti pe dir, konmsi ki konplo mon'n al fer ek sa bann zans. Li ki ti anvi, konmsi li ti krwar mon'n al fer konplo ek Cesar. Sa zafer met bonm pa ti la sa. Li ki'n envant sa zistwar la. Me selman, sa dimoun ti dir zot, me napa nanryen. Ti napa nanryen. Mon pa'n al okenn par, mon ti al, konmsi ti napa nanryen ki li ti pe ekspekte. Ti konnen li. Akoz en manm son fanmir ti vin kot mwan, ti vin kestyonn mwan, apre zot ti ale, mon ti konnen zot ti al la. Apre in koz osi lo en levennman ki ti dir, afer ti pe drayv en loto, ti annan en roadblock pour sa, swa ti fizi lo li, ki ti taye, ti al La Louise, kot en msye ki ti dormi anba lili, something like that. Be i pa rakont laverite, li. Pa sa ki ti laverite. I ti en loto vole ki ti pe pran, ki ti pe drive sa zour swar. E sa loto ti pour Ameriken. Ti napa personn pe tay ek li. Sa Ameriken ti call lapolis, ti dir son loto in ganny vole, sa bann zans ti met roadblock pour aret li. E li in pran sa, in tourn sa dan en espes zistwar politik. Ti napa politik sa zour la. Personn pa'n tay ek li pour touy li, li. Me akoz ou mazinen in pran loto en lot dimoun, in vol en loto? E sa i en lot zistwar, Madanm Purvis. Sa msye la, i pa'n zanmen annan bokou problenm politik, li. I annan bokou problenm madanm, girlfriend. Sa ki son problenm, li. Politik in melanz avek pour fer zistwar. Ti napa nanryen la. Apre 2 semenn ou 3 semenn apre, ki ti arive ek loto sa msye? Demann li. Ki ti arive ek loto sa msye? I a vin dir ou li, si i pa kapab dir ou, mon a dir ou. Ki ti arive? Sa msye ti bezwen, lanbasad Ameriken ti bezwen fer sa msye ale. Ti en msye nwanr, mon konn nimero loto tou, i a vin dir ou, akoz i mazin tou li. Demann li. Zot ti pe annan menm girlfriend, kwa. Egzakteman, keksoz koumsa menm. Be mwan, sa bann letan ki li pe dir, nou ti mars ansanm, al Katiolo preski tou le weekend. Be konbyen fwa in fer mwan bwar, fer mwan sou, fer mwan al ensilte sa bann gran gran dimoun lo bar Katiolo? Konbyen fwa? Mon'n menm ganny black eye konman dan son. E pour li sa ti byen. Pour li sa ti byen, mon devret kontinyen fer sa. Msye Rosette, eski ou ti prezan letan ti annan sa lensidan kot, mon krwar kot diskotek, kot Msye Lau-Tee ti annan en fizi avek li, ti bezwen met dan rigol akoz ti annan state? Pa ti la sa. Pa ti la. Mon ti NYS, mon krwar, sa letan. Mon'n tande sa zistwar la. Mon pa kapab dir ou, akoz mon zanmen mon'n vwar okenn zarm ek sa msye. Mon konnen i ti anvi gannyen. Zanmen mon'n vwar fizikman. Si i ti annan, petet i pa ti kit ek li la. Ti kit somewhere else, mon pa konnen. Eski ou okouran si ti ganny okenn threat ek Msye D'Offay a sa letan? Msye Philippe D'Offay? Wi. Wi, Msye D'Offay, en espes fanmir pour li sa. Mon pa'n tro konpran. I en fanmir pour li dan en sans sa. Me Msye D'Offay zanmen in vin la Anse Royale parey i pe dir pour vin dir sa bann zistwar pandan letan ki mwan mon'n la. Akoz mon pa'n tro bokou letan kot zot, mwan petet mon'n en 4, 5 an la. Mon'n fer 2 an NYS, petet 4, 5 an, petet pa plis. Mon pa'n zanmen war sa msye vin la. In nonmen osi en lot boug ki ti antre dan lakaz, en Jamaican. I dir en Jamaican ti antre dan lakaz. Be sa i manti, li menm li ki'n sove aswar, ki'n fer krwar Jamaican, mon konn osi la mwan. Jamaican ti pe vin rod li. Li pa ti la. I ti out, Jamaican i konnen loto par la. Be ti esper li deor, pa fer antre andan. Ou'n koz ki Msye Philippe Dauphin en pe fanmir avek Msye Lartey, dan ki sans? Lo kote Madanm Dauphin. I ti madanm son papa avan. Ah, OK. Konpran? Me anefe, Dauphin ti en drayver kot zot la. Philippe Dauphin ti en drayver kot Roi. Son papa ti apel li Roi, li. OK. Thank you, Mr. Rosette. We have no further questions for you unless you would like to add something. Yes, with pleasure. Be Msye Lartey in admet ki li in met dife. Akoz zot komisyon, zot pa call en kou SPTC, demann li konbyen domaz sa bis in koute ki ti'n brile? Akoz zot pa call Minister Ledikasyon, demann zot sa lekol ki ti pe brile Anse Royale, ti anvi brile la, ki mannyer ti pou afekte sa kantite zenn letan ti anvi bril sa lekol la, ki bann milisya ti anpes li? Mon tann zot isi la toultan pe koz move lo milisya. Milisya toultan bat dimoun, ekout dimoun. Me sa ti en moman ki milisya ti sov en lekol. Si pa ti milisya, ti'n brile sa lekol Anse Royale la. E menm i ti kapab menm bril legliz Katolik ki pre la menm. Ti a bon konnen ki mannyer ti pou afekte Minister Ledikasyon sa letan. I annan SBC la. I menm la mon krwar la, i pe rikord nou la. I dir ti bril tenk kouran, ti bril kamera SBC. Me ti a bon demann SBC ki mannyer sa in afekte son progranm. Zot progranm pou donn lepep televizyon, whatever ki zot ti pe fer. Akoz sa osi in afekte bidze gouvernman, mon prezimen. Akoz zot, zot in apel mwan konmsi sa ki mon ti fer i mal. Mon'n sov lavi sa bann zanfan nwaye ek sa bann pwazon, e sa ti mal pour mwan letan mon pe ekout zot, mannyer zot pe tret sa case. Mon pe santi li koumsa. Zot pe war sa ti mal, mon'n al dir. Mon ti devret les sa pase, apre mon ti a vin, mon ti a ganny en meday. Me bon, mon pa krwar nou'n fer en pwen parey. Non, petet zot pa pe fer. Nou ki nou sey fer, se ekout tou diferan kote. Wi, me selman rezon ki nou'n apel ou, se akoz ou ti ganny nonmen. Ler en dimoun i ganny nonmen dan zistwar en lot dimoun, i annan tou drwa pour li kapab vini e dir, rakont son versyon. Egzakteman. E sanmenm sa ki nou'n bezwen osi. Mon konpran ou tre byen, Madanm Purvis. Ou annan ou drwa osi. Vini, vin eksplike. Me li, li in fer li. Nou pe tann ou kote la prezan. Li sa msye in admet in fer, sa msye in admet in fer bann keksoz. Sa bann lezot dimoun ki'n vin la, zot in ganny viktimize pour nanryen, mazorite zot, zot pa konnen ki zot in fer. Li son case i diferan, li. Msye Rosette, mon krwar mon bezwen fer resorti ankor. Madanm Chair, plizyer repriz bomaten la, in dir ou sa ki ou ti fer, zafer delo, ti moralman byen. Savedir pa pe met okenn blanm lo ou pour sa. Wi, mon konpran. In menm dir ou, raport en lensidan koumsa i moralman byen. E devan komisyon, mon pa war sa, mwan. Be in fek dir ou, nou'n dir ou la, la mon repete ankor, sa ki ou'n dir ou'n fer, pour dir ou'n raport li, ler ou'n ganny lenformasyon i pe al met pwazon, ki ou'n raport li. E ki sa in anpes sa ensidan arive, ki'n sov lavi sa bann marmay, nou tou ki la konman en komisyon, e mon krwar lepep Seselwa ki rezonn byen, i pou dir ou, ou'n byen fer. I say, I mean, I understand why you feel like that, right? Because what we're receiving here, it's a complaint-driven process. So it's like people are coming and talking about their suffering after the coup d'etat of 1977. And Cyril is someone who was fighting against that system that was causing people to suffer. So I can understand why you feel, when you're coming here, that you feel that you are coming here as someone who's done something wrong. I can understand why you would feel that, because it's all complaints about what happened to people, and then you have people like Cyril who were trying to fight against this, you know, and change things, right? And he's seen as a bit of a, you know, an inspiration for some people because he was fighting against what he saw as an oppressive regime. And you, by your actions, were undermining his fight in a way. So I can understand why you feel like that. But every person is entitled to have their own ideology. You did not have to agree with Cyril. You did not have to agree with what, think what he's doing is right. And your actions were correct in the circumstances. He was doing illegal activities. There's no doubt about it. I understand that. Yeah. But But the way things is unfolding based on these things, you are calling everything on his favor. You call Mr. Cesar to confirm about this thing. You did not call the other parties like I just told you about SBC, the bus people. These people also should come and tell and say how these are affected, because have affected the people. I mean, we can definitely do that, but I... No, but to give the justice to, if you want to proceed with him giving all this time for him to explain his actions, you should go on the other side also. I mean, we're quite happy to go on the other side. Most of the time, what we start with in a case is trying to confirm what someone's told us. People out there are believing in him. A lot of people didn't know me like that, and they think I have done these things that he has said. And they are putting mileage politics on his side. I mean, that's difficult, right? Because I don't think you did anything wrong at all, right? You And I'm being judged. Yeah, And I'm being judged. Yeah, but you shouldn't be judged. I mean, I am being judged. Yeah. Well, we don't judge you. I mean, you chose not to be a political activist against the regime. You saw And that's my right. Yeah, it's exactly your right. Exactly. I was exercising my right. 100% your right. But for him, I didn't have a right. Yes, For him, I didn't have a right. Yes, yes. I think he expected you, because you were in his family, and him and his brothers and sisters were activists, that you would be one too. I have a right. I agree. I am a human also. Yes, I agree with you 100%. You do, right? And you were actually quite courageous, right? To say, "No, this is not for me." And I didn't take political mileage after that. I worked. Nobody gave me nothing until today. I mean, I think you He should have followed me. Maybe today he would have got a house like me. Instead of wasting his time to make coup d'etat every day. I think in his last presentation he came here, he changed his tune. He stopped at a different tune in his last thing about the mercenary thing, that he's a different person that. I mean, I think from the beginning, he's very sorry about what he did. But one thing he's lucky about is that he didn't hurt anybody. He didn't He would have. Yes. He would have. Well, he told us it wasn't poison, it was turning the water off, right? Not poison. But we have the tools to do that. Yeah. We have the tools to do that. I mean, he's lucky he didn't hurt anyone, 'cause I think you said it. He would. I stopped him. Yes, yeah. Yeah. Yes, you did. Yeah. Selon zot avan ou ale, nou pa kapab ziz ou akoz pa nou manda sa. Nou la pour zis etabli bann fe. Ou'n ekout tre byen. Pandan taler mon ti ensiste lo en fe ki nou ti ganny dir isi e ou'n klarifye sa. So, Komisyon i pa ziz dimoun, e nou pa osi akiz dimoun. Selman nou bezwen fer kler ki tou dimoun ganny son right e vin koze, sirtou si ou non i ganny mansyonnen. Bann pwen ki ou dir, nou take note e nou pou kontinyen avek sa. Be mwan la, wi, wi. Depi letan i ti koz son premye fwa, mon ti vin isi la, mwan menm ki ti vini, pa ti ankor ekrir mwan pour mwan reponn li. Mon pa ti ganny sans pase, mwan. OK. Toultan zot in schedule mwan, mon'n aksepte mon schedule, mon ti schedule an le 4 Mars, le 4 Me. Nou ti dan COVID. Wi, wi. Be li toultan in vini, i koze, i fer son zistwar, la i pou vini, manke demen la. Zot pou pran li ankor. Mon krwar pou vin ankor, akoz nou annan enn de pwen pour klarifye, e mon kontan ou dir, si i pa dir sa, mon pou vini. Mon pou vini. Mon krwar pou vini. Wi, mon pa Sa sans la, li. Fodre i dir, li menm. I annan ankor bann pwen nwar nou pa ankor klarifye. So, mon annan pran di tan, eski ou pou vini? Me akoz zot pe pran zot letan pour zot etidye son ka, li? I napa, i pa'n ganny abize, li, mon pa war, mwan. I pa'n ganny viktimize, sa boug la. Kote i ganny viktimize? Zisteman. I nou prosedir normal. Nou annan de responsabilite. Enn, se ekout bann ki'n sibir bann vyolasyon. Dezyenm, ekout bann ki'n komet bann vyolasyon. Parski fodre nou tann toulede sa laklos pour nou konnen ki kalite lanmizik pe zwe. Si nou pa les en perpetrator, parey nou apel zot, vini eksplike sa ki i ti fer, akoz i ti fer li, e montre en remor, en regre, demann pardon lepep Seselwa, nou pa pou ariv tro lwen. Fodre nou les sa bann perpetrators e okontrer nou envit zot pour zot vini, met laverite dan kler, les dimoun ganny en repo, tir sa bann fardo, sa bann kestyon ki pe fatig zot toultan. Nou pa pou ziz zot, nou napa drwa. Nou pa pou kondann zot, nou napa drwa. Nou devwar, nou manda, se rod laverite. E laverite, fodre nou ekout toulede kote. Ler nou apel en dimoun, i pa vedir ki nou konsider li koupab. Si en dimoun i koupab, i asize la, i a dir nou i koupab. Me mwan ki'n fer mwan bokou ankoler, in vin fer son premye prezantasyon baze lo mwan. Mon krwar in nonm mon non pandan 1 erdtan, 2 erdtan kot zot. Sel dimoun ki'n nonm bokou non. Se sa ki'n fer mwan ankoler. Apre sa, i pa'n nonm ankor non li. In ekrir lo papye, pour mwan, in delibereman nonm mon non, anvoy delo sal lo mwan, tou dilon dan sa sesyon. E mwan, letan mon vin rod rekour kot zot pour mwan reponn li, zis apre, mon pa'n gannyen, mwan. Li in gannyen apre mwan. Wi, me, ou konpran, i ganny de trwa fwa apre mwan. Sa ki mon ankoler, mwan. Ziska ozordi mon ankor ankoler. Yeah. Nou konpran ou lakoler e nou demann ou leskiz ki ler nou ti'n sey, zour ti vini direkteman, nou pa ti kapab, akoz i annan schedule, i annan dimoun ki la. Me ti'n met ou pour an Me, e an Me COVID, nou'n sispann tou hearings. E malerezman, prezan, sa bann ki ti la an Me, ler nou ti repran, ti deza annan en lalis ki ti'n pare. Nou pa ti kapab dir sa bann dimoun ki la, ou pa vini, ki nou'n bezwen fer asize ekout 3 semenn alafwa olye de parey avan, e pran enn sa bann semenn kot ti annan COVID, met lo nou de semenn ordiner, sa ki fer nou trwa. Koumsa nou pe fer li semenn par semenn, anmenmtan ki nou kontinyen ek nou schedule ki nou ti'n prepare, ki nou ti'n anvoy notifikasyon pour bann dimoun. La aktyelman nou annan schedule ki ale ziska pre an Zilyet lannen prosenn. Nou regrete ki zour ti vini, nou pa ti kapab donn ou sa loportinite. Me mon krwar ki ou aksepte ki nou donn ou enn la e nou pou donn ou lot ankor si ou santi neseser. Si i vini, sa msye i vini, zot les li pase. E mwan, zot pa donn mwan en slot zis apre li pour vin reponn li sa bann zistwar ki mon'n dir li vin dir la. Mon a gete ki zot fer sa fwa si. Yeah, yeah. So, Mr. Rosé, if I could be wrong, but I did think we tried to reschedule you to come prior to Mr. Lautie's second appearance. Yes. I remember that. Yeah. But you already gave, there was already a date set for me. But I thought when you wanted to reschedule me, I didn't want to take that. I said, okay. Okay. But he was coming. He wanted to come. Okay. But I told the gentleman here that if he comes, the other date. Yeah. He talked on my, he mentioned my name, I will not come again. I will not come. Okay. And that time he came in and he didn't he did the numbering thing, number one, number two, number whatever. All right, okay. Okay, so one thing I want to tell you is our objective here, our overriding objective is to reconcile people. I know. So I hope that you and Mr. Lautie, I know you get on fine, right? You wave. I have put that thing behind me the day I left at his place. Good. Yeah. I have done that. Good. But it seems he had not done that. Yeah. He is now. Maybe we need to work on him. Yeah, you could be right. Msye Rosette, letan ou'n prezant ou bann leksplikasyon, mon krwar ou'n fer sorti pour dir ou osi annan serten keksoz a sa letan ki ou ti pe ganny sort of ganny presyon, enfliyanse pour ou fer, kekfwa ki ti kont ou prensip. So, mon krwar pour dir i enportan, parey ou'n dir, Msye Lautie i vini, i eksplike, e ki ou osi, dan sa prosesis rekonsilyasyon, ki ou osi ou kapab vin devan apre pour donn nou en pe plis detay, pour nou vreman kapab etabli laverite lo bann aktivite rezistans ki ti ganny fer. I pa'n nonmen sa bann. Akoz, wi, i distort bokou bann aktivite, vreman li. I pa'n nonmen, i annan bokou ankor. I pa'n nonmen, petet pour li sa pa ti tro headline. Ou pe konpran mwan? Akoz la, ler mon'n ekout ou, mon'n konpran pour dir ou ti vreman preski partou kot Msye Lautie ti ete, so you were very much aware. Tou le weekend, ti annan aktivite. Bann keksoz, tou le weekend, tou le semenn, tou le mwan, konn annan koudeta. Denous, si ou ti annan lyen avek zot, ki bann aktivite de Msye Denous, si ti annan okenn aktivite zot ti fer ansanm, bann keksoz koumsa, so. Non. Non, mon pa'n tro konn sa msye. Mon pa krwar li osi in konn bokou sa msye. Kot i annan en zafer ki'n vin akont zot la. Zafer i ti tyonbo krab la. I ti al rod krab kot Msye Denous ti, swadizan ti perdi lavi. E selman mwan, en pe drol sa zafer krab la. Mon krwar mon ti NYS sa letan. Si li ti tyonbo krab, mwan mon ti pou konn kwi krab. Akoz mon ti kwi manze kot li mwan. Zanmen mon'n kwi krab ki li in al tyonbo. Selman mon pa ti la sa letan, mon ti dan NYS, mon pa kapab. I was in NYS. E dan NYS mon'n pas pake martir akoz sa msye, mon pa'n zanmen dir li mwan. I ti donn mwan sa bann papye MPR pour anmenn dan NYS. Ek sa bann kaset la. E mon ti ganny tyonbo laba. Mon ti ganny pini laba. Mon pa ti ganny pas pour en bon pe letan dan mon pinisyon. Zanmen mon'n dir li sa mwan. Mon ti pran li pour mwan tousel. Me sa letan, si ou ti annan papye sa bann zafer ek ou, son pinisyon ti sever. Ti sever, ek sa mon ti dan NYS sa letan. Ti even worse. Mon ti manage pour fini mon NYS. Akoz sa bann ti krwar mwan. Mon ti en viktim. I pa'n zanmen pran bann papye pour donn son frer pour al avek NYS li. Servi mwan. No, nothing? Okay. So thank you again, Mr. Rosette, for coming. We really appreciate it. Our apologies for making you feel that you had done something wrong. I understand, right, in the context of this commission and how much it receives complaints, I understand why you would feel like that. But we certainly don't consider, I mean, that you, unless you did try to kill him, which you've denied. But yeah, so thank you very much for coming. We have no further questions. Unless you have something to add? Okay, so if your name comes up again, we will call you again, and we will make every effort, and he will, the investigator, to make sure that your right to respond is close to the time of the... I think we're gonna have to get more apt at moving the calendar a bit to accommodate that, because it is a long time that you've, it's months, right, that you've waited. Yes. I think, yeah, it's months. I think it started in February, whatever, yeah, the first session you had. Yeah, yeah, it's a long time. So our apologies for that. And I undertake to make sure it never happens again, okay? So we will adjourn now just for 10 minutes, and then we're back. Thank you. All rise. Can you please call the hearing number for the record? This is Commission hearing number 94 of Monday, 27th of July 2020, in case 116, Antonio Savy, case 45, Clive Delaurier, case 73, John Cruz Wilkins, case 180, Cyril Lauti, and that's it. Yes, thank you. Great. Can you please call the next witness? Mr. Charles Millie. I, Charles Millie, Charles Millie, swear, swear, that the evidence, that the evidence I shall give, I shall give, shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. And nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you, Mr. Melly. Thank you for appearing before the Commission today. Our apologies, we've left you waiting for some 21 minutes. Our apologies for that. The Commission called you because you were identified as a person that was recruited to work with the intelligence unit at State House. Is that true or false? I vre. It is true. That's good. And we called you because the intelligence unit at State House has been implicated in various of our complaints, people complaining about being followed by security from State House, allegations about people being disappeared at the hands of people from State House. So we just called you to understand what your role was there at State House, what you actually did. Thank you. And when you were there. An 1986, mon ti ariv State House. So was that after the attempted, alleged attempted coup by Rolly Mary and the Majors? I think their coup was meant to be October, no? Was it? Mon ti ariv Fevriye, mwan. February. Okay. Right. So you were there at that time. Okay. Wi. And what did you do there? What was your responsibilities or? Mon ti en typist. Laplipar mon letan mon ti pe type anything ki ti annan pour fer. E mon ti annan Domine Samson sa letan, ti annan Rolly Mary ki ti ansarz. So, ou ti travay direkteman anba Msye Samson? Dan lofis, wi. So anything they had, was that the reports that would be brought in from the people that were driving around in S1122 and places like that? What were you typing? A report. Yeah. And the information was given by those carrying out the surveillance, like Wills Rosette and those people? Definitivman. Msye Melly, bonzour. Ler ou ti zwenn sa unit State Security la, State House, eski ou ti zwenn konman en sivilyen oubyen ou ti anba komann larme? Mon ti en solda. Ou ti en solda? Wi. Ki ti ou ran? Mon panse mon ti en serzan sa letan. Eski ou'n monte an grad letan, konbyen letan ou'n fer dan State Security, ki bann grad ki, letan ou'n kite, par egzanp, ki grad ou'n kite? Mon pa krwar arete akoz mon dan bann dernyen letan servis, mon avek SPDF. OK. Ki grad ou annan ozordi? Mon en mazor. En mazor. Savedir ou still avek State Security? Non, mon avek SPDF prezan, mon headquarters. And how long were you with the state security? Pour ensi dir, tou mon, depi 86 ziska 2016, par la, 13. Msye Meli, bonzour. Bonzour. Apard ki en typist kot State Security, ki lezot pozisyon, lezot rol ou'n fer laba? Apre en 2 an koumsa, mon ti travay avek airport, plis lo airport ek lo port. Ki vreman ou ti fer, ki ti ou responsabilite? Non, mon ti en supervisor pour bann control unit. Ler ou pe dir control unit, ki ou pe esey dir? Tou bann keksoz ki antre dan pei, parey airport cargo, airport pasaze, lo port, lo seaport, dan langar marsandiz, partou. Nou ti ganny apwente pour travay laba. Mon'n travay laba pandan 2 an, 88, mon krwar. 88 to 90. Apre 90, 91, mon'n pas around 10 months in United States, training. Apre, mon'n tourn Mahé, mon'n still avek airport, akoz ti fer bann louvraz sekirite airport avek port. Sa training ti fer Lanmerik, ti baze lo la. Apre sa, 92, mon krwar, security unit ti disband. Nou ti al poste headquarters. Avans en pti pe pli pre ek mikro, silvouple. Nou ti poste headquarters until 1993, in February, mon ti ganny retournen back to State House. So, 1992, State Security Unit ti ganny disbanded? Yes. E ti ganny ranplase par kwa? I don't know. E ou ti ganny tire, ou ti al? Travay headquarters. Ki rol ou ti zwe laba? Dan letan ki mon ti dan lofis, personnel office. Personnel office i parey kot bann file i ete, la ou fer bann routine ki annan pour fer deza. Apre mon ti annan en konnesans dan travay office. E apre ou ti tourn State House? Wi. Ki lannen? February 93. E ki rol ou ti fer laba? Advanced Security Detail of the President. Redir mwan? Advanced Security Detail. Advanced Security Details. Details. Yes. Savedir si Prezidan pou al andeor, pou al nenport ki landrwa, commanding officer i a advise mwan, prezan nou fer bann deplasman personnel pour secure landrwa kot Prezidan i ale. So, eski ti state security sa enn? It was security body. Non, sa unit. No, it was presidential security. E sa ti 1993? Yes. Ok, ok. Apre, oh, mon ganny. Did you continue in that role until 2016? Yes. Yeah. So even until 2016, if the president goes anywhere, you have to go and check it first. Yes. Yeah. And were you aware that, well, you would be aware if you watched this commission, that the state security before this commission has been alleged as really being responsible for human rights violations that have occurred since the coup? Did you ever receive any information, or were you ever given any orders to undertake any activities which essentially, you know, violated the human rights of others? That's a loaded question, right? No. Were you aware of anyone in state security violating anyone's rights? No. No? Everyone was... Because in security there is the need to know basis. Need to know. Yes. If it is not your concern, no one will tell you. So unless you're the one being instructed to do something, you wouldn't know. No one would tell you. If you have not been instructed, no. Me zot pa anmenn zot rapor kot ou pour ti pe evantyelman? Sa lontan. Wi, me nou pa pe dir zis depi 93 ziska depi bann lannen 91, 92, letan ou ti pe tipe. Bann rapor ti vin kot ou. Eski bann assignments osi ti vin kot ou? Non. Rapor tipe, tipe i en volim keksoz ki vini, ou pa pou konnen ki, pa rapel ki sa. Ou pa rapel? Ki sa, wi. Ou pa rapel okenn ka ki ou'n gannyen pour tipe konmsi ki'n sok ou en pe, ki'n fer ou demande be akoz sa in arive ek sa dimoun? Se sa mon dir ou, i annan need to know, i annan keksoz ki pas verbal, ou pa pou zanmen konnen. Me i annan ki an ekri. Mon pa'n war. Me ki ou tipe? Ou ki tipe bann rapor? Sa ki konsern mwan, sa ki konsern pour vin kot mwan. Pa tou rapor ki ti vin kot ou? Non. Rapor lekel ki ti vin kot ou? Mon pa konnen ozordi lekel ki ti vin la. Selman bann dimoun ki pe travay, bann lo semen, bann sa. Msye Meli, si mon konpran ou byen, ou dir ou ti en typist. Wi. Savedir ou ti annan bann zofisye lentelizans ki pe anmas zot bann lenformasyon lo teren. Ler bann zofisye i vin ek zot lenformasyon, zot anmenn kot ou, ou tipe, oubyen ti annan en lot rapor ki ou tipe? Non, zot pa anmenn kot mwan. I annan dimoun ki apel desk officer, mon pa mazinen lekel. Wi. Desk officer ki go through, apre i fer en summary, anmenn sa kot mwan. Konpran? Savedir desk officer i fer sa premye bout, i fer summary, i tir sa ki enportan, i anmenn kot ou. Wi. E ler i anmenn kot ou, ki ti ou rol e ki next step ou ti pran? Only type and give it back to him. Me in fini tipe, in donn ou en summary? Non, it was a written. Sa letan ti napa computer, ti annan typewriter. You type it, apre ou rann li, mon fini, mon napa nanryen. Mon pa konnen ki arive. Be lekel ki ti pli o, desk officer oubyen ou? Desk officer, mon zis en typist. Desk officer. Apre ou'n monte eventually, ou'n ganny promosyon. Wi. I grow up in the rank, anmezir travay i ale. A ki pwen ki ou ti vin direkter? Mon pa'n zanmen vin direkter. Mon ti vin head of security detail. Sa ti 93. 93. Wi. Me avan sa, letan, avan ki sa unit ti ganny disbanded, ki ti ou dernyen pos? Se sa mon dir, avan ti disband, mon ti an Amerik. Avan. Mon ti an Amerik pe fer training, 91 and 90. By the time mon return dan Sesel, in vin lo promulgasyon miltiparti. E apre sa, sa security in disband. E letan ou ti vin sa head of advanced security la, details? Mon ti en sou-lieutenant. But there's still a state security today, no? Has it got a different name? There's still intelligence services. Yes, intelligence will always be intelligence. And it's attached to State House? No. No? Because there's a new law that has just come out that another person is handling intelligence. I don't know. Msye Hoareau. Yeah. Konm Msye Benedis Hoareau ki ansarz Special Intelligence Unit. Yeah. Be i anba ki head konmsi sa? Mon pa konnen akoz mon pa form par. Msye Melly, ou en mazor ozordi dan SPDF, en? Donk, ou rapel lo iniform bann solda, en badge? En badge pour dir ki ou en solda SPDF. Ou kapab dekrir sa badge la pour mwan, silvouple? Lo, i annan badge ki annan paviyon Sesel, apre ki badge? I annan en lot badge pour dir ki ou en manm de lafors SPDF. Mon pa'n pas mon letan plis dan iniform, mon preski dan la, mon toultan dan sivil. Mon pa mazinen bann zafer. So, ou pa rapele. Lo iniform SPDF, i annan en badge, kot i annan en V. Wi. Sa mon mazinen i defense, service before self, something like this. Ou kapab dekrir sa badge la en kou pour mwan? Non, mon pa pou kapab, akoz mon pa'n dan liniform pour lamazorite mon letan. Mon pa konn bann evolisyon. Me ou konnen akoz sa badge la i egziste, ki li reprezante? Mon pa konnen. Ou pa konnen? Non. Akoz mon pa'n pas mon letan dan liniform. Mon pa'n azour avek bann day-to-day unit, headquarter, mon pa'n. Ou ti dan personnel section? For a brief time. Maybe 2 mwan. Me la, Ek liniform, issue liniform. La ki unit ou ladan? La mon pe esper mon pansyon. Non, ki unit ou ladan? Mon headquarters. Wi, be ou pa, sa ve dir ou pa met liniform, Non. Kan ou pou ganny ou pansyon? December, maybe. December sa lannen? Wi. Wi. Wi, me Jordan la, me ou pa kapab dir ou pe esper pansyon. Ou headquarters. Sa i en pe tro kourt. Ou pe bezwen travay. Akoz tou sa kalifikasyon ou pas ladan, ou'n al Lamerik, ou'n al State Security, Detail Security, Presidential Guard, tou sa la. Ou pa kapab dir ou pe esper pansyon. Bon, laz la arive. Me laz pa ankor fini. I pa ankor arive sa. Laz pa ankor arive. Pou pa nou ti travay, ki pa oule dir, bon, dakor. Pa oule dir tou zafer, wa. Selman en major pa kapab asize, nanryen fer. Major pa kapab asize, nanryen fer. Sirtou ler headquarters. Dakor, non? You've probably worked. Msye Melly, dan ou parkour dan State Security, eski zot rol osi, zot ou'n involve dan security clearance? Wi. Ou kapab elabor en pe plis? Le security clearance, i bann antite gouvernman, parey minister, parastatal, bann tou keksoz ki gouvernman i bizete, kot zot anploy dimoun, ti annan sa lord ki bezwen fer clearance. Se nou dan sekirite ki ti fer, ki ti annan sa konnesans ki mannyer pou fer, how to do it. Ki mannyer ti ganny fer? Me la, ti annan en form ki ti ganny design par DPA. Pardon? DPA ti'n design en form ki dan tou bann landrwa travay i annan pour zot ranpli. Pour sak bann dimoun ki vin fer laplikasyon. Sa ti fer par DPA? Wi, mwan ler mon ti vini, mon ganny konpran ki sorti DPA ki ti'n fer design sa. Prezan, tou particular sa dimoun lo la, nou zis investigate. Fer parey en due diligence lo. Savedir ler mwan mon vin, mon apply en louvraz, mon fer mon interview, sa form i ganny ranpli, apre i anvoy kot ou unit. Wi. Pour zot fer zot screening. Screening, wi. E ki fason zot ti fer screening? Ki bann teknik zot ti servi? Be, tou lenformasyon i deza lo sa form. Zis nou cross-check. Wi, i ou bann lenformasyon personnel. Wi. Dat nesans, ou non, ou gender, kot ou reste. Me sa, nou louvraz se etabli. Me ki bann kriter ki ti annan ankor lo la pour ki en dimoun i kapab ganny aksepte dan sa pozisyon? Par egzanp. Par egzanp, i annan laspe kriminalite, i annan laspe, isi, ordonans politik osi, tou sa la i annan lo la. Ler ou pe dir ordonans politik, ki... Non, me savedir tou dimoun, sa letan mannyer sitiasyon ti ete, ou ti bezwen fer sir ou konnen sa dimoun ki son pozisyon, ki li, ki son afilyasyon, sa kwa. I ti bezwen avek parti o pouvwar. Tou, nenport, nenport, parski ozordi ou tann en keksoz, ou bezwen fer sir nou gete kisisa. E parti o pouvwar, kanmenm pa parti o pouvwar, parski i ti'n fini ariv dan lepok miltiparti. Mon krwar en keksoz ti konmans depi avan, apre in anmennen ziska miltiparti. Nou ti follow sa bann lead ki nou ti ganny demande pour nou travay lo la. So, ou pe dir nou, kanmenm avek lentrodiksyon miltiparti, ti still annan sa... Wi, akoz i fek aboli. Pa i fek aboli, sa kan? Kan? Ou depi ler ou ti pe travay ladan ziska 2016, ti ankor pe arive? Ti ankor pe fer clearance? Security clearance in aret dan 2014, mon krwar, par la, somewhere. Be ki mannyer zot ti, ou dir ti annan kriminalite, mon mazinen sa ou bezwen verifye avek lapolis, bann keksoz koumsa pour gete record sa dimoun. Me lo sa konponan politik, afilyasyon, ki mannyer zot ti konfirm sa zot? Be, en kriter ki ti servi, mon mazinen, se atraver distrik, bann distrik. Ladministrasyon distrik? Atraver distrik, wi. Ladministrasyon distrik. I sipoze konnen. Mon pa dir ou ladministrasyon distrik, mon dir ou dan distrik. Wi, sa mon pe spesifye. Bann, so, ki apele politik, wi. Zot ti sipoze konnen ki afilyasyon politik bann dimoun i annan. Wi. Enteresan. Ler zot pe prezan swazir en dimoun, eski sa afilyasyon politik i annan en gran rol pour zwe ladan? Non. Si en dimoun i dan lopozisyon, i kapab... Be, kantite dimoun dan lopozisyon in ganny zot plas travay, konman i en kantite, kanmenm nou ti konnen kantite. Pa en kantite, preski lamazorite, tou dimoun ti ganny en job. Selman i annan en kantite bann landrwa zot in servi sa security clearance konman en zouti pour zot afekte lezot dimoun. I annan dimoun i telefonn nou, endividi enkoni, avan kekfwa dimoun i fini submit son dokiman pour li al travay. Anonima, zot telefonnen, tel dimoun, tel dimoun, pour en plas travay, tel landrwa, anpese. Nou pa konnen, endividi, zot telefonn lo line, kan lontan ti annan telefonn, OK? Zot telefonn nou, dir ou, tel dimoun pe rod en plas travay, tel landrwa, pa pa lir li. Ou ki ou, zot pa, zot koupe, ouswa zot pa. Msye Meli, dan sa travay ki ti pe fer, ti annan petet en group dimoun ouswa bann partner spesifik ki zot ti rely lo la pour rod, pour anmas zot lenformasyon letan zot pe Intelligence, ou build up ou informant apparatus pour ou konnen. Eski sa bann apparatus, whatever, ki ou build la, i santre dan en lorganizasyon, ouswa i bann endividi, zis ou handpick, ki mannyer zot ti swazir zot bann informant? I annan dimoun i volonter zot menm pour enform ou. I annan dimoun ki ou cultivate dan bann landrwa, i annan dimoun ki ou, ki apel sa, en kontak enstans koumsa, se sa. Be ki mannyer ou ti asire pour dir sa lenformasyon, petet, meton parey en dimoun ki volonter pour donn lenformasyon lo mwan, i zis dir ou en keksoz, mannyer ou ti asire pour dir sa i korek, or sa dimoun pa anvi kekfwa anpes mwan ganny travay? How do you validate your information? Se sa, nou bezwen servi nou konnesans, konman i pour regard en keksoz, ouswa ou double check, ouswa kwa. E ti en legzersis zot ti fer souvan, kot zot double check lenformasyon, ouswa zis zot pran sa ki zot krwar i bon? Non, nou fer sir pour ki i reliable. E ti annan lenstans petet ki apre en serten letan, kot zot in pran en desizyon, zot vwar pour dir, be, petet sa lenformasyon pa ti reliable? Napa nanryen ki 100% proof. Me letan i ariv sa, ki zot fer pour remedye? Petet mwan, mon pa'n ganny clearance pour en travay, me apre ou find out pour dir sa lenformasyon ki ou'n gannyen lo mwan, i pa kredib, how do you compensate pour sa? Ki mannyer zot ti fer? I revert, kapab, nou revert. Zis ou revert, ouswa dimoun i bezwen reapply, rezistifye, ki mannyer, how do the process ti fer? Si i pa bokou letan, i ganny korize, me si i bokou letan. The other time, sa aplikan i pase, nou. Be ti arive souvan kot zot mal pran bann desizyon? Very, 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 very minim. Very, very minim. So you determined the security clearance. Under whose supervision did you work? It was the President's office. The President's office? Yes. But Lekel ki ti ansarz direkteman? I pa konmsi ou pa bezwen raport sa Prezidan toulezour, be avek ki konmsi ki ou ti raporte lo en fason regilye? No, it was with the President's office. Ou ti ansarz sa unit. So, tou sa bann lenformasyon vin kot ou, prezan ou enform Prezidan. Yeah. Zot ti zwenn toulezour, Non, pa neseserman. Zis ou anvoy sa lenformasyon kot li. Msye Meli, i annan bann konplent ki'n vin devan nou kot bann dimoun in mansyonnen ki zot ti ganny met lo en blacklist. Eski ti egziste sa blacklist? Zot ki konnen. Me si mon souvandfwa rod en travay, e toultan mon pa gannyen, dir mwan akoz security clearance, security clearance. Eski annan dimoun ki zot non ti lo en lalis ki no matter what, zot pa pou zanmen ganny security clearance? Zanmen mon'n deza trouve. Zanmen deza trouve? Non. Savedir toultan en dimoun i annan en swa, de, trwa fwa apre i ganny travay. Me ki mannyer ou kapab zistifye en dimoun ki dir zanmen i ganny travay anba gouvernman akoz security clearance? I pa'n rod travay. Pardon? Li menm ki pa'n rod travay, ouswa i annan kantite dimoun i dan laliny rod travay, zanmen i le pran dyob. Pa akoz security clearance, sa personn. Me selman si in fer aplikasyon, savedir i pe rod travay. Wi, selman. Alor, i annan en post ki ganny advertise, li i anvoy son CV, son aplikasyon, epi i dir li, sorry, ou pa'n gannyen. Wi. En dezyenm, en trwazyenm, en katriyenm, zanmen i gannyen li. I annan, apel sa, bann lorganizasyon ki advert plas travay, zot in fini annan zot dimoun dan zot lorganizasyon pour zot eleve. Plizyer dimoun i apply, vre dokiman i vini pour fer clearance, zot pase, me zot in fini annan zot dimoun. Zot pa enform sa dimoun pour dir nou'n pran enn dan nou menm pour fer monte. Ouswa nou'n swazir, nou annan nou dimoun. Si pa sa lo security clearance ou pa'n gannyen. Me selman ou osi ganny bann complainant ki vin devan nou ki zot annan, i montre pour dir zot in apply, e zot in ganny sa dokiman pour dir you have not been cleared. Konmsi ou pa'n ganny security clearance dezyenm fwa, trwa. Kote in gannyen? Anyway, i dan prive la, zot anmennen. Pa konnen kote in gannyen, me selman zot annan. Nou annan posesyon security clearance sinyen par Minis Bellevue, kot i dir li pa'n ganny security clearance. Mwan, akoz pour Bellevue, mwan. Me selman, ti annan en prensip dan gouvernman ki zot ti kapab refiz security clearance. Se sa mon dir ou, mon pa kapab koz pour sa bann dimoun ki mon pa konnen. Me ler ou ti ansarz, eski i annan dimoun ki ou'n dir i napa security clearance? Posib, wi. E son rezon, ou pa rapel? Non, mon pa konnen. Msye Melly, security clearance, ou dir in arete anviron 2014 par la. Ek state security osi in kase, in arete. Apre la, in repran lo advanced security detail of the president. Akoz dapre ou, sa de lorganizasyon in bezwen arete? Ki son rezon? Sef Deta i konnen. Sef Deta, li zis dir en lord, dir koumsa la. Definitivman, Sef Deta ki konnen. Li pa bezwen dir akoz. Non. Dapre ou, ou annan en lide akoz? Non. Do you know what happened in 1986 when there was the alleged coup attempt by the Minister of Defence and the Majors? Did you learn about that? Yes. And what did you learn? The only thing I know, anyway, se ki mon ti konnen, lanmen bomaten ki Prezidan ti'n tournen tou sa bann o zofisye, nou, mon ti ankor maybe sergeant. Tou bann o zofisye, in ganny, ki ti apel, in ganny dismiss, ouswa en zafer koumsa. That's all ki mon ti tande. So they didn't ask you to join with them? Pardon me? They didn't ask you to join, support their cause? No. Maybe become a minister? No? No. No. I was a sergeant. Sa bann boug ti mazor, mon ti zenn serzan, konman mon pou koz ek zot? Do you know how the president found out about it? Just parey dan nouvel. Wi. Ki mannyer? Parey dan nouvel ti sorti ki sa bann dimoun in ganny retired ouswa dismiss, se tou. Ki mannyer Prezidan ti konnen pour dir ti annan sa attempt? Mon pa konnen. Mon pa konnen akoz dan militer sa oter ki mon ti ete, ou pa pou konn. Wi, me ou ti dan sistenm lentelizans. Wi, me mon pa konnen. Ou ti Ou travay avek security clearance. Ki mannyer ou ti santi ou pandan bann lannen kot gouvernman ti renye ki ti deza, ki ti annan okenn security clearance? Kot zot ti dir napa, napa, napa. Ki mannyer ou, avek sa konesans ki ou ti annan pour dir ti annan security clearance, ou ti santi vizavi sa latitid gouvernman? Mon ti napa okenn, lentere pour ladan, akoz mon pa ti gouvernman. Msye Melly, zis pour mon klarifye en pti keksoz. Ou'n eksplike pour dir dan bann departman gouvernman ti bezwen en sistenm security clearance pour get background kriminel bann dimoun. So, letan DPA in fer sa form, sa lorganizasyon i anvoy form dan ou unit, zot fer le neseser, zot rod lenformasyon. So, once zot in ganny lenformasyon, eski i ti zis en zofisye ki ranpli, anvoy kot sa minister, oubyen ti annan en komite ki ti deside si wi oubyen non pour donn clearance sa dimoun, baze lo lenformasyon ki'n anmase? Lenformasyon letan ti annan, nou ti channel li kot President, President i aprouv, apre bann minister i ganny enformen atraver en dokiman ki al kot zot pour dir clear ouswa not clear, pa. Savedir Prezidan ki ti annan final say lo lekel ki pou ganny clearance? Wi. An se tan, sa letan la, wi. Donk, ou pe dir mwan sa letan. Se Prezidan ki ti ansarz pour Mon konpran ou. Konpri? Wi, wi. I mean, under the 1979 Constitution, right, he was the sole authority for recruitment, demotion, promotion. Apre, Msye Meli, parey letan ou'n eksplike, zot travay ek bann lezot departman, bann endividi osi, pour kolekte lentelizans. So, mon mazinen zot travay pros avek lapolis osi. I korek sa? Definitivman, nou ti annan kontak pre. Me eski lapolis ti annan okenn say dan security clearance? Non. Napa. Non. Mon ti pe avek sa kestyon ki Madanm Moses in demande. Si ou pe get security clearance, parey ou pe dir criminology, ki mannyer lapolis ti napa en say dan sa security clearance, si ou pe vreman clear pour security? Ki mannyer, mon pa pe konpran akoz rol lapolis ladan, si lapolis i pase. Mon osi mon pa konpran akoz, mon pa konnen si sa bann lorganizasyon ti rod police record ek lapolis. E, pa Savedir police record pa ti en kriter ki zot ti servi? Non. Lezot petet politik, bann other things ki ti pli enportan. OK, thank you. Msye Meli, bonzour. Mon kontan bann larepons akoz i kourt, i senp, i pa donn lenformasyon, en. Sa i zis en prensip lentelizans, sa. Nou konpran sa byen, nou, san parler. Ler nou vin isi, nou donn en pe lenformasyon lepep Seselwa. Pa kapab distrik, kapab gouvernman, ou pa dan gouvernman, ou pa dan sesi, selman dan high position. Parfwa, ou bezwen eksplik nou en pe pour nou konpran, pour nou le aprann nou osi. Pa kapab dir sa mon pa konnen, sa mon pa ladan, mon pa tou sa bout la. Mon konpran sa stratezi. I en bon stratezi, sa pa reponn kestyon. Selman nou pe eseye konpran ki mannyer bann zafer ti pase. Parfwa, ou bezwen ed nou konmsi. Akoz mon ekout ou byen, mon vreman apresye ou bann fason reponn. Tre byen, ou pa konnen, ou pa rapel, ou pa ladan, ou pa dan sa bout, sa gouvernman, sa distrik. Kan dimoun demann kestyon, ou dir non, sa bout i pa konsern mwan. Tou sitwayen i annan kestyon dan gouvernman osi. Ou konpran ki mon pe esey dir ou. Parfwa, ou bezwen esey ed nou pour konpran, pour ki sa komisyon i marse osi, akoz si nou donn bout laverite, oubyen bout lenformasyon, i pa ede. Selman dir ou sa, akoz mon swiv byen. Sa bout ou pa konnen, sa ou pa ladan, sa ou pa, i pa mars koumsa, silvouple. Mon konpran. Byen esey ed komisyon en pe. Mon konpran, se sa. Mon konpran ou, mon konpran ou. Pa kapab reponn bokou. Swa sa i en stratezi, sa. Ou dakor avek mwan? Pa kapab dir plis ki sa. Mon dir sa ki mon konnen. Wi. Ou konn bokou sa, ou dir pe. Mon dakor, mersi. Well, we do understand a little bit more about security clearance, so thank you for that. It's been a process for us to get a coherent understanding of that. I think we have no further questions for you, unless you have anything you'd like to add. No. We may see you again. I hope you will. Be nice to see you again. So thank you very much for coming today. And we will adjourn now, and we will return at 1 o'clock. Thank you. All rise.